de du ya, una nɔ fɔgɛt fɔ share di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000 K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks wan we wi de si nɛks wan, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ share di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin wi yad YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, you will receive all notification. Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛn. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. Ɛn dat vɛri mɔch impɔtant bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. Ɛn pliz, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i sɔbskrayb to dis wi chanɛl. Dis na Wi Yard on YouTube and on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 bay Ɔktoba dis ia. Wi lɔv una ɔl ɛn tɛnki fɔ we yu dɔn sɔbskrayb. Du ya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000 K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks wan we wi de si nɛks wan, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ shia di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin Wi Yard YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, "You will receive all notification." Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Fambul una kushe ɛn una adu, wi ya dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin na wi yon swit Yard Salon, na wi yon. Wo, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛn. Wi de fil am o, Salon, na wi yon. Wo, wi are. Ɛn if wi ɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yard go bifo. If wi ɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yard go bifo. A no se sɔntɛm dɛn de we una kin si wi, sɔm pipul kin sɔk tit, sɔm pipul dɛn at kin kɔt, sɔm pipul kin gladi, ɛn sɔm pipul kin se, "Yes, we are happy and thank you for the update we una de gi wi." Wɛl, i nɔ mata aw yu wɛlkɔm wi ɔ aw yu si wi, bɔt di bɔtɔm layn na wi gɛt a rispɔnsibiliti, ɛn di rispɔnsibiliti na fɔ mek shɔ se wi gi una ɔpdet bɔt tin dɛn we de apin insay kɔntri Sierra Leone, ɛn patikyulali wi de fɔ tɔk bɔt di bad tin dɛn we di ɔtɔriti dɛn de du, we nɔ gud fɔ di pipul. Ɛn a tɛl yu sɔntin. Sɔm pipul go de aks, "Way ɔltɛm una de tɔk di bad, bad, bad?" Lisin, lisin. Wi nɔ fos ɛnibɔdi fɔ lɛ i kam tek pawa ɛn prɔmis wi se i go chenj tin dɛn fɔ wi. Na dɛn kam ɛn tɛl wi se dɛn ebul fɔ chenj. Wɛda na di las gɔvmɛnt tu, in fakt, na in mek wi bin siŋ pan dɛn. Tolombo nɔ go sidɔm ya. Sɔfa bɔku, na in dɛn go. Na in dis dɛn kam. Wi kam nyu dayrɛkshɔn, bɔt wi si aw tin dɛn de go. Wɛl, dis na di rial Paopa we, ɛn dɛn dɔn tɛl wi se dis na di rial Paopa we, na in dɛn de du tin dɛn so. So, ɛnitin we dɛn de du, we na gud tin, nɔto fevɔ dɛn de du fɔ wi. Na pat ɔf dɛn rispɔnsibiliti. So, way wi fɔ de ladida fɔ dɛn? Bɔt if dɛn du tin dɛn we bad, wi go tɔk am fɔ mek shɔ se dɛn kɔrɛkt am. Ɛn dat na di men fokɔs ɔf dis platfɔm. I de fɔ ɛni ɔda gɔvmɛnt, wɛda na dis gɔvmɛnt o, wɛda na jɔnta gɔvmɛnt o, wɛda na APC gɔvmɛnt o, ɛni gɔvmɛnt, as lɔng as dɛn nɔ de du tin dɛn in the interest of the people, wi go kɔntinyu fɔ de gi dɛn slap na dɛn bakɔ dɛn as wi yus fɔ du. Mi nem na Sembe P, the freedom fighter. Wɛl, di Ministry of Defence dɔn pul wɔd se di wan dɛn we bin go atak, yu no, Novɛmba 26, dɛn bin mek shɔ se dɛn ol sɔm sojaman dɛn we dɛn go wit as dɛn bin de tray fɔ pul awt. Wɛl, dɛn se sɔm ɔf dɛn sojaman dɛn de dɔn ritɔn. Yu gɛt mi wetin a se? Sɔm ɔf dɛn sojaman dɛn de dɔn ritɔn. Wi go kam tɔk bɔt da wan de. Wɛl, wi gɛt wan first-hand infɔmeshɔn of some of the key, key man dɛn we dis gɔvmɛnt de luk fɔ soba, soba wan. Wi tɔk gud, gud wan. Wi ɛnjɔy kɔnvaseshɔn. Bɔt sɔm tin dɛn de we a go kam tɔk to yu abawt. Nɔmba wan, a go mek am vɛri klia. Nɔto fɔ diskloz udat na di pipul dɛn, nɔto fɔ diskloz di lokeshɔn, bɔt rada, wi de kam diskɔs sɔntin na ya so, fɔ lɛ yu no aw wik di militri bi. Na dat de besikli wi de kam diskɔs. As wi ɔndastand se na lɛs dan 20, lɛs dan 20 pipul na dɛn kriet dis wan ol prɔblɛm so insay di kɔntri fɔ di wan ol bataliɔn we wi gɛt. Wɛl, nɔto bataliɔn, nɔto wan bataliɔn sɛf. Di difrɛn, difrɛn, difrɛn bataliɔn dɛn. Dɛn wam ɔp ɔl di men, men, men tɔp, tɔp militri baraks dɛn insay di siti. 20, lɛs dan 20. Wi de kam tɔk bɔt dat de jiji smɔl fɔ lɛ yu ɔndastand aw di reggae bin ple ɔn dat de. Ɔrayt, bɔt as ɔl dis de bi, sɔm pipul dɛn de we rili, rili, rili nid mi ɛn yu wi ɛp. Mi ɛn yu wi ɛp. Bɔt ɔnɛstli, dis go bi di fɔs tɛm we wi de aks yu fɔ lɛ yu gi ɛlpin an to wi. Bɔt ɔnɛstli, wi nɔ go tu kam klia ɔf way yu de gi da tin de. Bɔt if yu trɔst wi, yu de sɔpɔt wi fɔ ɛnitin we wi want fɔ du. Bɔt wi nɔ go kam klia atɔl bɔt wetin mek wi de aks yu fɔ satin tin dɛn dis patikyula tɛm. Mi nem na Sembe P, di freedom fighter. A nɔ kia bɔt pipul, a nɔ jɔs want fɔ no bɔt udat se dis ɛn udat se dat. Yu no wetin wi kepebul ɔf duin? Wi ɔlwez de ɛp pipul dɛn we de in difikɔlt sityueshɔn, ɛn wi de abawt fɔ du di sem tin. Yu no wetin a min, ɛ? Hold on, nɔ rɔsh. A no se rayt naw una dɔn bigin de tink, tink, wetin na dis tin? Una jɔs rilaks. Mi nem na Sempe Pierre. Ɔmɔs una dɔn kɔl mi nem? Ɔrayt, nɔ wɔri bɔt dat. Wɛl, we dis November 26 ishu kam ɔp ɛn dɛn go brok Pademba Road, dɛn pul ɔlman na do. Wi nɔ bin si wan pɔsin, Mohamed Kamarainba Mansaray. Wɛl, a lot of pipul bin de aks di kwɛstyɔn, usay Mohamed Kamarainba Mansaray de? Wetin apin wi nɔ si am, fɔ se dɛn dɔn sɛn am go Odon? Wɛl, infɔmeshɔn dɔn kam bɔt Mohamed Kamarainba Mansaray. Big rɛspɛkt. Infɔmeshɔn de naw bɔt Mohamed Kamarainba Mansaray. So nɔ wɔri, wi gɛt lɔt, lɔt, lɔt ɔf tins dɛn fɔ una. A lɔt, lɔt tins dɛn fɔ una insay di program tide. Yɛ. Wan mɔ tɛm, mi nem na Sempe Pierre, di freedom fighter. Oke. If yu nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl, plis kɔnsida fɔ du so naw, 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 naw. Ɛspɛshali yu we de wach wi ɔn Facebook, kam ova na wi YouTube chanɛl ɛn sɔbskrayb. Oke, a no se as a dɔn tɔk satin tins dɛn dis nɛt, dɛn fil se a nɔ kin si dɛn. Mi nem na Sempe Pierre, di freedom fighter. Dis chanɛl na wi yon. We a se wi yon, a min na wi yon. Ɛnibɔdi we gɛt yay ɛn lɛns fɔ si. CDS, aw yu du, sa? Aw i de go, de go? A no se yu de wit wi na, Kushe, sa. Yɛs, Lavon. Rɛspɛkt. A gɛt infɔmeshɔn fɔ yu. Ste fiks, ɛ? Bɔt di infɔmeshɔn nɔto fɔ ɛp yu fɔ du ɛnitin. Ste fokɔs. Madam Bio. Da nem we yu yuz so, Madam Bio, a sabi yu o. Kushe Kabo, aw i de go, de go? Ste, ste. Nɔ, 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 nɔ tɔn ɔf, nɔ tɔn ɔf. Stil de wit wi nɔmɔ. Yu plan de wit wi, so kɔntinyu fɔ de wit wi. A jɔs chuz fɔ lɛ pipul dɛn no se yu de wit wi tide bikɔs a no se yu gɛt intrɛst fɔ sɛvral tins dɛn we a want fɔ tɔk bɔt tide. Dɛn dɔn gi yu intel? Stay with me. Ɔrayt, Facebook, una kam ova na YouTube, kam sɔbskrayb, tɔn ɔn di notifikeshɔn. Di rizin, bikɔs most of the time, infɔmeshɔn dɛn kin kam we na YouTube nɔmɔ wi de limit am to bikɔs ɔf di sityueshɔn we wi kin fes wit at that particular moment. So if yu de rayt naw de wach wi, plis kam ova ɛn sɔbskrayb to wi chanɛl, yu no, na YouTube. Ɛn dɛn if yu want, yu kin go bak to Facebook, oke? Aw ɔlman de du? Op se una ɔl de du oke. Sempe Pierre, di freedom fighter, na mi yon nem dis, yɛ? So nɔ go no say. Wi gɛt lɔt tins dɛn fɔ una. Wetin de apin? Wetin de apin? Una kam nɔ. Di wan dɛn we de na YouTube, we de na Facebook, we fɔ kam ova to YouTube. Na una ples a de kɔl so. Una kam kwikli. Lɛ a si wetin wi gɛt, yɛ? Una we de na Facebook, plis una kam ova ɛn lɛ wi mek am kwik kwik. Thank you, I appreciate una. Lɛ wi si, rayt naw wi gɛt 96,288. Lɛ wi si ɔmɔs i kin kam to kwik kwik wan. Una we de kam insay di program. Sista Admin, a de kam shɔk yu wit a lot of tins dɛn. Sista Admin, kam, kam. A de kam shɔk yu. A lot of tins dɛn de. Mi fɔs tɛm ɔnkul, a jɔs grit am, i shɔk we a grit am. I wan rɔnawe, nɔ go. Stay with me. Stay with me. Tide wi gɛt bɔku tins fɔ una. Bɔt lɛ wi bigin wach frɔm di developmental part of am. Wi si se dɛn dɔn pul na do wan patikyula tin. Wan patikyula tin we i go nays fɔ lɛ wi ɔl luk at am gud gud wan with regards, yu no, di Lungi Bridge, dɛn dɔn sayn ɔda pepa, ɔda pepa fɔ Lungi Bridge. So i go nays fɔ lɛ wi ɔl no wetin de insay dis pepa, udat sayn dis pepa, wetin dis pepa de bɔt, way dɛn sayn am at ɔl, at ɔl. Na dat ɔl wi de kam luk into dis program, insay dis program dis nɛt. So nɔ go no say. Wan mɔ tɛm, a fɛn ɔt se, produsa, plis, lɛ mi mek yu no, dis patikyula wetin, satin tin dɛn de we i kin gi mi sɔm kayn krezi tin, ɛ? Sɔm krezi tin dɛn kin apin with regards dis patikyula tin, ɛspɛshali di wan fɔ di Lungi Bridge. I kin krezi. Ɛn a jɔs ɔpdet una, 18%, akɔdin to, aw yu kɔl am, di wan we de in chaj ɔf HIV ɛn AIDS insay di kɔntri, abawt 18 pɔynt sɔmtin pasɛnt ɔf di yɔŋ gal dɛn we de sɛl, we de du biznɛs, yu no wetin a min, ɛ? We de du biznɛs, we de ɛng am. Ɛn se abawt 18% ɔf di wan dɛn we de go ɛn ɛng am na nɛt ɛn du biznɛs gɛt HIV ɛn AIDS. A jɔs se lɛ a pas mi mɔt insay di kwik kwik wan fɔ lɛ una no. Yɛ, if dat bi di kes, lɛ wi bigin fɔs fɔ lisin to di wan we na di bɔs fɔ di wan dɛn we de in chaj ɔf di AIDS sɛkritariat insay di kɔntri. Lɛ wi lisin dis kwikli, wi kam bak jɔs naw. Ɛn wi dɔn de tray, wi dɔn tray several strategies, bɔt wi biliv se kɔmyuniti sɛf na dɛn ol di ki fɔ ɛnd AIDS na Sierra Leone and globally. And when we talk about communities, nɔto geographic entities wi de tɔk bɔt. It's like wi gɛt diverse communities, pipul dɛn we liv togɛda, lɛk sex workers, na wan kɔmyuniti da wan de, and even the religious leaders na kɔmyuniti. We consider them as communities. Yu go to di skuls, skuls na kɔmyuniti. So wi biliv se dɛn kɔmyuniti de, if dɛn ɔl kam on board and take the leadership and take ownership and accountability, definitely we drive towards ending AIDS. I think wi go de on the right path because several innovations we de kam globally, innovations not even within the healthcare or the health systems, but even in terms of technology, i de emanate from communities. So this time around, wi rili want fɔ lɛ di communities dɛn tek di lid, lɛ dɛn tek ownership, and also let the communities be accountable in ensuring that, yes, wi ebul fɔ muv ɔn ɛn adrɛs HIV and AIDS. Wi gɛt several community interventions we wi dɔn introdyus, lɛk community-led monitoring, we na an accountability, ɛn wi dɔn si se lɛk community-led monitoring de actually give out the required results we wi nid, ɛn gɔvmɛnt naw dɔn kam in, bikɔs na civil society, gɔvmɛnt sɛf dɔn kam in naw fɔ si aw wi ɔl go wok togɛda and create the enabling environment fɔ mek dɛn actually take the leadership. Way i impɔtant fɔ mek kɔmyuniti tek a lid into a sickness like this? For many people, majority of this 1.7 prevalence rate, nɔbɔdi nɔ mek dɛn no se yu liv wit di vayrɔs. Ivin wit patna dɛn na os, ivin we yu patna tɛm fɔ tɛl yu se, yu no wetin, yu nid fɔ du HIV AIDS tɛst ɛn ɛnitin, dɛn de kin sawnd lɛk sɔntin we very much strange. How do you think kɔmyuniti dɛn go lid into a sickness we stil pipul dɛn de kip am within dɛnsɛf? Ɛn dat na di denja currently. Wɛl, di chalenj actually fɔ lɛ communities tek di lid na di issue of stigma and discrimination. Ɛn a biliv se dis na a big, big bottleneck. And once wi ebul brek that barrier of stigma and discrimination, then definitely community leadership, community ownership go resonate within the response itself. Wi dɔn de put in place interventions ɛn si aw wi kin rili push fɔ ensure that pipul dɛn we de liv wit di disease, we de within communities, go kam ɔp ɛn address the issues of people knowing that, yes, this sickness na a very important sickness. And also, wi dɔn kam ɔp wit other interventions like differentiated service delivery, wherein wi nɔ kɔnsida ɛvribɔdi fɔ se dɛn gɛt di sem sayz. Wi kɔnsida people now of different sizes and different strategies fɔ actually reach out to them. And as I de speak to you, initially we wi stat di rispɔns, wi bin de se, go na health facility, go du yu tɛst. Go na health facility, mek i gɛt yu refill. Naw refill de apin within communities. When I talk about refill, na di wan dɛn we de on medication, you know, it's like na lifelong treatment. So dɛn go de kɔntinyu fɔ gɛt dɛn medication. Ɛn wi dɔn de muv ɛn de mek sɔm progress in da eria de. A kin tɛl yu se di nɔmba ɔf pipul dɛn naw we de on treatment is over 60,000. Within 3 years, wi ɔlmos lɛk dɔbul di nɔmba ɔf pipul dɛn we de on treatment. It's because wi dɔn rialayz se dɛn community interventions, dɛn dɔn de mek sɔm difrɛns, ɛn wi de actually de tray fɔ push am fɔ ensure se i apin. Wit stigma and discrimination, una ɔl si, as one of the pre-World AIDS Day activities, wi dɔn wok wit di judiciary. Ɛn wi ɛn di judiciary naw de wok fɔ put in place structures fɔ ensure that se ɛnibɔdi we discriminate against persons living with HIV, not only HIV, but also tuberculosis, is like, di judiciary go tek action. Yu kin go, yu prosecute, yu go ripɔt da pɔsin na kɔt, ɛn kɔt go tek action. Wi also de tray fɔ muv quickly and also get the police involved in this, so that the police, the judiciary go bigin wok togɛda fɔ lɛ ɔndastandin de, bikɔs we yu se judiciary prosecute, then definitely, ɔ pɔnish sɔmbɔdi, it means na di ripɔt we de kɔmɔt frɔm polis. So if di judiciary ɛn polis bigin wok togɛda, then definitely the issue of stigma go day dɔŋ. Ɛn we wi recipients of care, dat na people living with HIV, dɔn rialayz se wi dɔn bigin push this issue of stigma and discrimination fɔ adrɛs am, ɛn dɛn dɔn si moves dɔn de apin, a biliv se most pipul go bigin kam forward. Ɛn Mickey ɔlwez se HIV nɔto a killer disease anymore. Ɛn do in public health, yu nɔ nid fɔ compare diseases. But management of HIV i far better now and far easier than pipul dɛn we de liv wit diabetes. So, yu no, wans yu gɛt am, nɔto a killer disease, bikɔs if yu adhere to your treatment, dɛn definitely wetin go apin is that yu go gɛt viral suppression. Ɛn wɛn yu gɛt viral suppression, yu nɔ de ebul transmit. Ɛn wans yu nɔ ebul transmit, dɛn definitely di chain of transmission, yu dɔn klos am, ɔ yu dɔn lɔk di tap on the chain of transmission. So na in mek naw wi de ivin se U equals to U. That is undetectable, untransmissible. Yeah, but very recently, about a month, you know, back, wi gɛt sɔm figɔ, yu no, we bin de circulate, se, wɛl, most of di pipul dɛn, of course, na di eastern part, that the HIV, you know, rate increase, you know, wit ɔl di measures dɛn we una de tray fɔ put in place. How true is that? Ɛn dɛn wetin mek dat apin? A tink di pipul dɛn we actually, na Pink Power, na dɛn actually put awt da figɔ. It was the wrong figure. Bikɔs na a study we, a nɔ de ivin kɔl am a study. Yu no, lɛk we pipul de actually implement dɛn programs dɛn, we dɛn tɛst dɛn we dɛn de du, it's not scientific. Bikɔs wɛn yu wan kɔlɛkt data, for example, let's say sex workers, wi gɛt a methodology of doing a survey we relate to sex workers. Yu de du time, location sampling. Ɛn also, yu gɛt fɔ du biometrics fɔ ensure se sɔmbɔdi we dɔn kam in, we yu dɔn tɛst, i nɔ go kam bak egen. So, yu no, yu gɛt ɔl di measures dɛn fɔ put in place, ɛn yu gɛt fɔ seek ethical clearance from the Ministry of Health. Ɔl dɛn tin dɛn de nɔ apin. Yu no, yu gɛt several methodologies dɛn we yu gɛt fɔ fala, ɛn yu gɛt fɔ du a sampling, ɔl dɛn tin dɛn de. Wi gɛt a statistics we i relate to sex workers na di kɔntri, which was scientifically done, ɛn na da data de wi de go bay te tide. All right, so yu actually gɛt fɔ bi rili, rili careful at this particular time bikɔs yu nɔ no udat yu de mit ɔp ɛn wetin di pɔsin actually gɛt. So fɔ yu we lɛk fɔ bay, we basically lɛk fɔ, yu no se, yu no, a nɔ no aw fɔ put am sɛf, bɔt yu gɛt fɔ bi very careful we yu de bay. Certain tin dɛn we yu de bay am, yu gɛt fɔ no aw i de insay, bikɔs sɔm frut dɛn de, di awtsayd kin fayn, bɔt di insay kin rɔtin, kin gɛt tungo. So yu rili gɛt fɔ bi careful. Yu no wetin a min, ɛ? So as yu kin yɛri naw, ivin di wan dɛn sɛf we de wok na nɛt dɔn bigin kɔl ɔn gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn extend di curfew bikɔs, yu no, di biznɛs dɛn nɔ de sɛl rayt naw. But hey, be careful. Di kɔntri dɛn se na 18% ɔf dɛn, nɔ, di biznɛs dɛn nɔ gud at ɔl. 18%, according to wetin dɛn dɔn pul na do. So you have to be very careful whenever yu de du dɛn kayn tin dɛn de. If not that, I'm afraid, yu no wetin dat min, ɛnti? All right, so a jɔs want fɔ lɛ wi bi very careful we wi de go about doing things. Nɔto fɔ se a min ɛnitin. A nɔ min ɛni am. A jɔs want fɔ lɛ yu bi very careful ɛn no exactly wetin de apin insay di kɔntri. If nɔto pɔlitiks, dis wan very much important fɔ lɛ yu no, yeah, for the life sake. Ɛn Lungi Bridge, lɛ a jɔs wach am tru. Dɛn se dɛn dɔn sayn, yu no, an agreement with the Chinese government fɔ actually bil di Lungi Bridge. Ɛn dis Lungi Bridge go actually bring kam economic viability. Bɔt a want fɔ tɛl yu se wi nɔ si, a lot of times di gɔvmɛnt de tɛl wi bɔt certain tin dɛn we wi nɔ actually de si aw viable dat de bi. Wi nɔ de si am at ɔl. Let's say, for example, di airport we dɛn jɔs dɔn bil. Dɛn tɛl wi se dat go gi wi a huge turnout. I go mek wi gɛt a lot of profits, tourists dɛn go kam insay. But unfortunately, di gɔvmɛnt sɛf nɔ luk siriɔs. If di nashɔnal tim de go fɔ go ple futbɔl out of the country, instead of dɛn yuz wi airport, dɛn de go ɛn yuz Guinea airport. Wetin na di, us mɛsej we i sɛn to yu? A lot of pipul dɛn we de flay in and out of the country, rayt naw as wi de tɔk so, nɔ de yuz wi airport, dɛn de yuz neba airport. So us assurance fɔ se dis brij go actually mek wi gɛt am? So na 1.5, wi bin dɔn tɛl una bɔt dis, $1.5 billion na in di gɔvmɛnt go sayn so wit China. It's like wi de sɛl di kɔntri already to the Chinese people. Ɛn na di Minister of Information and Civic Education na in actually de bifo pan dis signing. So imagine di kayn debt we wi gɛt. Di kayn dɛt we wi gɛt, wi de luk fɔ mɔ dɛt. It's like wi de sɛl wi birthright fɔ koko ɛdɛ, bikɔs i go rich tɛm we di Chinese go gɛt fɔ strike a deal wit wi, se dɛn nid dis, dɛn nid dis, dɛn nid dis. If wi nɔ ebul fɔ gi dɛn, dɛn go stat aks wi fɔ pe wi dɛt by force. Paw paw, wi gɛt fɔ pe. So dis na di situation bɔt da patikyula tin de we de apin so rayt naw insay di kɔntri. Ɛn yɛs, producer jɔs de infɔm mi se tide na World AIDS Day. Di Chief Justice, we oke, so dɛn se di Chief Justice insɛf sɛf, na in bin de awt wit di rari gal dɛn, de tray fɔ gɛda infɔmeshɔn. Di Chief Justice, di Justice Babatunde Edwards, bin de awt wit di, wɛl, sɔm pipul kin se rari gal, sɔm pipul kin se kolonko. I lɛf to aw yu want fɔ kɔl dɛn. Sɔm pipul kin se cage, sɔm pipul kin se play, sɔm pipul kin se bɔl. Yu no, i lɛf to aw yu want fɔ kɔl dɛn. Yu no, dɛn se bin de awt wit dɛn, de du, yu no, tray fɔ gɛda infɔmeshɔn. Bɔt interestingly, as di Chief Justice na in de lid, dɛn nɔ se di Chief Justice go pata o. I bin de awt de, yu no, at least i bin de tray fɔ facilitate sɔm program wit dɛn. But at the same time, wi si wan ɔf di jɔstis dɛn we wi bin kɛr wit, Justice Biobele, we bin kɔmɔt Nigeria, aw dɛn kam tif in kɔmpyuta. Gɛs udat tif in kɔmpyuta we wi bin tɛl una di las tɛm? Na La Legal, La Legal na in tif in kɔmpyuta. Ɛn di kɔmpyuta bin gɛt a lot of infɔmeshɔn dɛn, di tɛm we i kam du da commission of inquiry. So of course, dɛn wi sista dɛn de very much important bikɔs one way or the other, ɔda pipul nid dɛn. Yu no, wi nid dɛn. They're also very much important. Very, very much important, yeah. So anyway, so wi de go ɔn wit mɔ ɔf di diskɔshɔn ɛn mɔ ɔf di issues dɛn we wi dɔn si de pop up na di social media. Oke, so tide na jɔs smɔl smɔl infɔmeshɔn wi de gi una, yu no, fɔ lɛ una ebul fɔ ɔndastand wetin de apin. So wi stil de wit di United Kingdom, yu no, di High Commission to Sierra Leone, ɛn dɛn bin gɛt sɔntin we dɛn actually de tray fɔ se we wi nid fɔ no. For example, United Kingdom in Sierra Leone se a useful meeting with APC representatives to the Electoral Reform Committee today. In other words, dɛn bin mit tide wit di APC representative dɛn as dɛn bin actually go, yu no, na di Election Reform Committee mitin tide. And we discussed the importance of maintaining momentum, you know, and agreed the event of 26 June, sorry, November must not derail this critical process. So dɛn stil de rimaynd wi se, oke, wet, wi ɔndastand se November 26, chaos bin de, mayhem bin de, unrest bin de. Sɔm pipul refer to am as uprising, ɔ sɔm pipul se failed attempted coup bin de. Bɔt lisin, lɛ dis nɔ actually mek wi fɔgɛt bɔt very important tin, we na di dialogue, the agreement of the dialogue. Dɛn se lɛ wi luk forward to further engagement next week. So dɛn de luk se as wi de go ɔn wit dɛn kayn tin de, so dɛn go stil gɛt fruitful discussion, fruitful engagement fɔ lɛ wetin dɛn bin dɔn gri ɔn, dɛn go wit am. So dis na frɔm di United Kingdom in Sierra Leone. Ɛn mɛmba se di wan we de lid am na Lisa Chesney. All right, so I might be wrong. Lɛ a nɔ gi nem. Anyway, dis na frɔm United Kingdom, na Sierra Leone. So wi muv ɛn wi tek ɔda very much important issue dɛn. A jɔs de brif una di tin dɛn, ɛn a jɔs want fɔ lɛ una no wetin ɛn wetin de apin. Oke. As una kin si, the latest on Mohamed Kamarainba Mansaray. Mohamed Kamarainba Mansaray, yɛs, i de alayv. Yɛs, i de, yu no, di minista di las tɛm, di fɔma minista bin yuz wan wɔd se i de kicking, i de well and kicking. That was a fake one. I nɔ bin kicking, i bin sik. And of course, wi ɔl bin no se dɛn bin lɛf am at one point na Connaught Hospital. Bɔt yu mɛmba se at around that same time, dɛn bin dɔn rilis Mohamed Mansaray. Bɔt certain tin dɛn de we dɛn bin de aks am fɔ lɛ dɛn tray fɔ fulfil. Dɛn bin de aks am fɔ sɔm dɔkyumɛnt, ɔda tin dɛn. Nɔto di fɔs wan o, di sɛkɔn tɛm dis bin ɛnta. So a tink dɛn bin ebul fɔ mit di kɔndishɔn, bɔt dis tɛm Mohamed Kamarainba, yu no, a nɔ no if na based on di arrangement we dɛn gɛt, if na di dil we dɛn strike we mek gɔvmɛnt lɛf am, bikɔs mɛmba se dɛn bin dɔn sɛntɛns am. So if dɛn bin dɔn sɛntɛns am ɛn dɛn di gɔvmɛnt dɔn lɛf am naw, i min se di gɔvmɛnt dɔn strike a deal. I might be wrong. I might be wrong. Bɔt naw wi want fɔ safely tɛl yu se Mohamed Kamarainba Mansaray, ivin dis November 26, nɔ mit am na Pademba Road. I nɔ mit am na Pademba Road at ɔl. I nɔ bin de insay di correctional facility, di prison, as pipul kin kɔl am. Dɛn bin dɔn lɛf am. Ɛn as wi de tɔk so, wɛl, wi sɔs tɛl wi se i de na di United States of America. Wɛl, i actually, at first, yu no, we i kam, i nɔ bin tu izi fɔ am. Bɔt i dɔn gɛt in yon apatmɛnt egen, i dɔn go insay in yon apatmɛnt, ɛn i de rispɔnd positively to tritmɛnt. Yu no se wi ɔl bin wɔri bɔt Mohamed Kamarainba ɛn di kayn devilish we aw di gɔvmɛnt bin de trit am, aw dɛn bin actually de du am. We wi ɔl no se, yu no, di wan dɛnsɛf we bin de kam tɛstifay bin de kɔntradikt di tɛstimɔni, bin de kɔntradikt di stetmɛnt dɛn we dɛn bin de gi, yu no, bɔt Mohamed Kamarainba ɛn in invɔlvmɛnt wit da pɔsin we dɛn bin se na ɔnda-ej, we dɛn se i go slap. So at the end of the day, wetin very much important naw, wi bin tɔk to wan ɔf in bɔbɔ di ɔda tɛm, we na Mohamed Noni, I'm pretty sure, we bin de ɛksprɛs intrɛst ɛn frɔstreshɔn ɛn bin de as wɛl beg di gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn si rizin aw dɛn fɔ rilis in dadi. Ɛn wi as wɛl bin si usay in titi bin de kɔntrol in pej, i actually fala ishu dɛn bɔt in papa. Bɔt dis tɛm, ɛvribɔdi go dormant. Way dɛn ɔl go dormant? Wɛl, Mohamed de tek, wi no se Mohamed na fayta. I de tek tritmɛnt. Wi jɔs wish am ɔl di bɛst, ɛn wi jɔs want fɔ lɛ una no se i de ɔp ɛn rɔnin. Yu no, as most ɔf una bin de aks kwɛstyɔn bɔt Mohamed ɛn in prɛzɛnt sityueshɔn. So wi jɔs want fɔ lɛ yu no se i nɔ bin de na prizin ɛn i de rayt naw na United States of America, we na a very good one. Wi jɔs op se i ebul fɔ gɛt rehab. Yu no, i rehabilitate insɛf very, very well, yu no, in maynd, in bɔdi ɛn ɛvritin, ɛn dɛn i put insɛf to fɔm, bikɔs wi no se in na di fɔs whistleblower fɔ di kayn nɔnsɛns we de apin rayt naw insay di kɔntri. In na di fɔs pɔsin we bigin analayz di nɔnsɛns, di rɔbish we de apin rayt naw. In na di fɔs pɔsin we bigin tɛl wi se Maada Bio is a failure rayt na dis patikyula tɛm. Bikɔs ɔf dat, dɛn bin actually si se if wi nɔ tray fɔ fɛn we aw fɔ du dis, ɛn dɛn wi tɛl una se Mohamed Kamarainba Mansaray, if Maada Bio bin ebul fɔ gɛt am, Fatima bin ebul fɔ gɛt am, na as a result of in big yay running mate we i bin gɛt, we na dat Dry Memuna. Dry Memuna, we na Dry Season, na in actually sɛl am. Yu no, na in na di Judas we sɛl Mohamed Kamarainba Mansaray bikɔs i want fɔ de in di good book of Maada Bio. So wetin apin at the end of the day, i sɛl Mohamed Kamarainba ɛn dɛn i kam ova to Maada Bio. Maada Bio gi am fɔs resident minister North, Northwest or so, North. Ɛn dɛn leta i bring am kam naw. A tink na in na di deputy minister of trade. I don't know. A nɔ ivin no di pozishɔn rayt naw we dɛn put am. Bɔt bottom line na in sɛl Mohamed Kamarainba fɔ in yon selfish desire, in yon selfish need. Naw, wi jɔs tank Gɔd, Mohamed dɔn go tru in hurdles, i dɔn ritɔn bak, ɛn i de tek tritmɛnt. Wi jɔs op ɛn pre i actually wɛl ɛn i ebul fɔ gɛt insɛf ɔp ɛn rɔnin, bikɔs wi no se na spɔtman, na fit mɔtalman, i ebul fɔ du wetin i ebul fɔ du fɔ gɛt insɛf ɔp egen. So please, we wish you all the best as yu de go about yu difrɛn difrɛn hurdles ɛn ɔl tin dɛn we actually de go ɔn. Wi de muv ɔn wit a lot of ɔda tin dɛn we de go ɔn around and about. So please stay tuned ɛn de wit wi. If yu nɔ sɔbskrayb yet, wi gɛt rayt naw 1,202 pipul we de wach wi on YouTube, and on Facebook wi gɛt 347 on Facebook we de wach. Please, a de ɔlwez advays yu frɔm di Facebook fɔ lɛ yu ɔlwez kam ova to YouTube, sɔbskrayb to wi chanɛl ɛn tɔn ɔn di notifikeshɔn. Sɔntɛm dɛn wi nɔ kin ebul fɔ go na Facebook fɔ brɔdkast, bɔt on YouTube wi kin ebul fɔ du dat at all times. So please mek shɔ se yu sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl ɛn nɔ mis ɛni infɔmeshɔn we wi de tray fɔ pas. Wi de kam go insay di November 26 ishu, bɔt in kes yu nɔ sɔbskrayb yet, tek dis mɛsej ɛn sɔbskrayb. Wɛlkɔm bak, GGs naw. Du ya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000 K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks wan we wi de si, nɛks wan, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ shia di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin wi yad YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Di rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, "You will receive all notification." Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛn. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. Ɛn dat vɛri mɔch impɔtant bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. Ɛn pliz, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i sɔbskrayb to dis wi chanɛl. Dis na Wi Yad on YouTube and on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 bay Ɔktoba dis ia. Wi lɔv una ɔl ɛn tɛnki fɔ we yu dɔn sɔbskrayb. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000 K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. All right, welcome back. Yu stil de wach Wi Yad on YouTube and on Facebook, usay wi de diskɔs ishu dɛn we de apin insay di kɔntri. All right, so wi de go to a very important something again. You know, first of all, lɛ wi gi una an update of wetin di Ministry of Defence se, ɛn dɛn lɛ wi akchuali tray fɔ si aw bɛst wi kin analayz da patikyula ishu de. Ɛn dɛn, ɔ mebi wi stat wit di SLPP. SLPP, yu no, UKNI dɛn pul a press release. Wi go lɛk fɔ lɛ yu no wetin ɛgzaktli dɛn se insay dis press release. Lɛ a tek mi tɛm fɔ rid am ɛn atɛmt fɔ bring am kam dɔŋ to Krio, oke? So wi ɔl go ɔndastand ɛgzaktli wetin dɛn de tray fɔ se. So wi go naw ɛn wach di SLPP, dɛn press release we dɛn dɔn pul na do, oke? Dis na nɔto di nashɔnal o, dis na di UKNI. So lɛ a rid am fɔ una kwikli, lɛ wi ɔl si am, ya. Tide na in dɛn pul am di fɔs. Sierra Leone People's Party, UKNI region, the office of the regional chairman, One People, One Country. Dɛn se press statement on the failed coup attempt of 26 November 2023. The SLPP UKNI unreservedly condemns in the strongest terms possible the heinous acts of violence inflicted upon our nation on the 26th November 2023 by a group of misguided and malignant individuals bent on reversing our hard-won national gains. We categorically denounce this violence attempt to foul our society. So besikli, dɛn tray fɔ se dɛn de kɔndɛm dis tin, dis patikyula tin we sɔm bad pipul dɛn kam tray fɔ du as dɛn wan tray fɔ rivas di kɔntri in gen we i dɔn mek ova these years. So dɛn de kɔndɛm am wit di strɔngɛst wɔd fɔ se dis tin ya so nɔ gud fɔ wi kɔntri atɔl. As dɛn se, i de derail di dimɔkrasi ɛn i de sem we so finga di kɔntri in rɛspɛkt ɛn de put wi into chaos. Oke? Dɛn se as an act that is utterly unwarranted, totally unjustified and grossly despicable. So in other words, dɛn tin ya, dɛn kɔndɛm am bikɔs i nɔ gɛt ples na sosayti, bikɔs nɔto tin dis we gud fɔ ɛni sosayti, as i go kriet big, big prɔblɛm. Ya. Dɛn se it is unfortunate to note that While patriotic Sierra Leoneans are busy doing their God-given best to extricate the country from the current global economic turbulence. In other words, i de tray fɔ se, why dis wan jɔs tu unfortunate as sɔm gud Salon pipul dɛn de tray fɔ dɛn bɛst, dɛn de tray siriɔs wan fɔ lɛ dɛn mek shɔ se dɛn yuz wetin Gɔd gi dɛn fɔ lɛ dɛn ebul fɔ pul di kɔntri pan di kayn wahala we di entire wɔl de fes economically. I se, and while the difficult task to salvage the good image of Sierra Leone from decade of undeserved negativity begins to take a positive turn. Se naw dat di kɔntri dɔn bigin tek, yu no, dɔn bigin gɛt gud nem frɔm di kayn dɔti nem we i bin gɛt, di kayn nasti nem we i bin gɛt in the past. Naw dat di kɔntri dɔn bigin tek in gud nem ɛn dɔn bigin du wɛl at the international, dɛn dɔn bigin was di image of the country, yu no, frɔm di kayn lɔng lɔng tɛm nɛgativ ɔ bad nem we i bin dɔn de gɛt. Na in dis patikyula tin, ɔ we dɛn gɛt bɔku bɔku et we ful ɔf dɛn, de tray fɔ kam chuz fɔ mek shɔ se dɛn du tin dɛn we rili rili bad, ɛn sem we so, sɛn ɔda pipul dɛn go nɛks wɔl ɛn kriet siriɔs prɔblɛm na di kɔntri. Ɛn se with the finest fortitude, we want to underscore the fact that we resolutely stand in solidarity with His Excellency President Julius Maada Bio and with the people and government of Sierra Leone. So dɛn sem we so se, ivin as ɔl ɔf dis de bi, dɛn want fɔ mek ɔlman no se dɛn de tinap tranga wan fɔ sɔpɔt Maada Bio and the people and the government of Salon. Dɛn se our heartfelt gratitude goes to our gallant security forces for their robust patriotic stand. In other words, dɛn se wi stil de, wi de gi wi at, wi de se sɔri to di wan dɛn we na di sikyɔriti pipul dɛn we rili tinap tranga wan in all of this thing. I se we urge those released from jail on the day to promptly surrender themselves to the nearest police station in the best interest of everyone, including themselves. We kindly call upon everyone to remain positive, vigilant, and law-abiding. So dɛn want naw, yu want dɛn ɔl we dɛn go pul na jel fɔ lɛ dɛn gi dɛnsɛf for the goodness of the country and for dɛnsɛf. Yeah. Dɛn se, may the resilience of our people continue to push through in the direction of unity and progress. Di kayn we aw wi ɔlwez strɔng, wi ɔlwez kin tinap tranga wan, dɛn se so de op ɛn pre se wi kɔntinyu fɔ muv in da kayn dayrɛkshɔn de of unity ɛn fɔ lɛ wi ɔl go bifo. May the souls of our loyal soldiers and all the innocent people who lost their precious lives in this senseless attack forever rest in perfect peace. Amen. So i kɔmɔt frɔm Ahmed Tejan Sey, we na di chiaman fɔ di UPC. So basically, so lɛ a tɛl una sɔntin. In this statement, dɛn kɔl ɔn di wan dɛn we actually bin de na jel fɔ lɛ dɛn go ɛn sɔrɛnda dɛnsɛf. Yu no wetin de apin rayt naw? Sɔm ɔf di sojaman dɛn we dɛn bin dɔn arɛst, we dɛn bin arɛst ɛn akyuz dɛn se dɛn bin actually want fɔ overthrow about 4 to 5 months ago. Wan ɔ tu ɔf dɛn dɔn mek maynd fɔ ritɔn. Yu no wetin apin? Di wan ɔf dɛn we ritɔn, dɛn bit am mercilessly, mercilessly. Ɛn a nɔ shɔ if pipul dɛn se dɛn go ebul fɔ aydɛntifay rayt naw. So plɛnti ɔf dɛn rili bin want fɔ ritɔn, bɔt gɛs wetin de apin naw? Bikɔs ɔf dat de we dɔn bi a tɛst kes, dɛn ɔl de fred fɔ ritɔn. Dɛn ɔl de fred rayt naw. Dɛn se wɛda ɔ nɔt dɛn ritɔn, i go tan lɛk se na dɛn ɔl sɛt dis tin. It's either dɛn sɛn dɛn go nɛks wɔl. Bɔt lɛ a gi una bakgrɔn bɔt dɛn sojaman dɛn de, ɔ dɛn pipul dɛn de we dɛn bin arɛst, yu no, we dɛn bin kɛr go na jel afta we dɛn akyuz dɛn. We dɛn akyuz dɛn se dɛn miks pan coup we dɛn want fɔ overthrow dis patikyula gɔvmɛnt. Yu no, a go kam ɛksplen gi yu aw dɛn pas te to di de we dɛn fri dɛn, oke? Oke, mi prodyusa, a jɔs wan mek am shɔt smɔl. Mi prodyusa jɔs de tɛl mi se I stand for Ireland. Yɛs, UK and Ireland. Bɔt nɔmali, na so dɛn kin kɔl am UK and I. If na so dɛn se dɛn kin kɔl am. But thank you very much, Mr. Producer. I appreciate yu fɔ yu de mɔnitɔ ɛvri wɔd we de kɔmɔt na mi. Na mi mɔt. Ɔrayt, tɛnk yu. So naw a go naw to di tin we a want fɔ tɛl una, yeah, with regards the situation of dɛn polis ɛn dɛn wan dɛn we dɛn bin arɛst. Naw, dɛn bin arɛst dɛn pipul dɛn de, ɛn dɛn go lɔk dɛn 4 mɔnt. Di fɔs say we dɛn bin go lɔk dɛn, fɔ lɛ dɛn ebul fɔ kip dɛn ɔnda kɔntrol. Dɛn kɛr dɛn go de, ɛn wetin apin? Usay dɛn bin go kip dɛn, na di custodian center, na de dɛn bin kɛr dɛn go fɔs. Na de di presidential guards dɛn bin want fɔ go west dɛn. Naw, a go bigin yuz satin wɔd dɛn fɔ disgayz satin tin dɛn, bɔt una fɔ tray fɔ ɔndastand. We dɛn se west dɛn, durin di, una we bin bɔn, we mit ɔp di wa, we dɛn se west, yu no wetin dat de min. Yeah? Ɔ we dɛn se was dɛn, lɛ a yuz da wɔd de we very disguising. We dɛn se was dɛn, i min se dɛn de sɛn dɛn go nɛks wɔl. So di presidential guards dɛn go na di ples, usay na di custodian center, usay dɛn bin actually kip dɛn, fɔ lɛ dɛn go was dɛn. But unfortunately, dɛn mit ɔp de se wan ɔf di pipul dɛn we dɛn bin put de nɔ bin alaw dɛn. So dɛn bin gɛt siriɔs confrontation, ɛn di pɔsin bin kɔl ɔda pipul dɛn we kam sɔpɔt am ɛn mek shɔ se di presidential guards dɛn nɔ du ɛnitin styupid. So rayt frɔm da pɔynt de, dɛn fɛn ɔt se ɔl ɔf di wan dɛn we dɛn kip na custodian center, we dɛn akyuz se dɛn bin wan miks pan mutiny, dɛn nɔ sef. So frɔm de, dɛn rimuv dɛn frɔm di custodian center bikɔs afta we dɛn bin wan was dɛn, dɛn rimuv dɛn frɔm di custodian center ɛn leta dɛn tek dɛn go na spɛshal kɔt bikɔs dɛn fɛn ɔt se spɛshal kɔt i luk sef. Dɛn nɔ kɛr dɛn Pademba Road o, sɔm ɔf dɛn. Dɛn kɛr dɛn go na spɛshal kɔt, usay dɛn actually go ɛn put dɛn se lɛ dɛn go de de for a while as dɛn yada go bi sef rather than the custodian center. So lɛ a kɔntinyu fɔ gi una mɔ tin dɛn. Dɛn kip dɛn naw fɔ 4 mɔnt. Dɛn chaj dɛn, bɔt dɛn nɔ ɛva go kɔt. Dɛn chaj dɛn, dɛn nɔ ɛva apia kɔt fɔ 4 mɔnt. Dɛn kip dɛn. Yeah, so wi ɔndastand egen se amongst di wan dɛn we, yu no, dɛn bin de tɔk abawt, lɛk, wan nem bin pɔpyula dis biɛn tɛm, we na Soriba. Dɛn ɔl na dɛn, yu no, dɛn bin kapchɔ dɛn. Soriba, dɛn kapchɔ dɛn, wi ɔl ɔndastand bay da de, we wan tɛm bin ivin gɛt in brɔda na ya so, yeah. So nem dɛn bin de kam ɔp, ɔda nem dɛn bin de kam ɔp. So wan patikyula nem we ritɔn, we a tɛl yu jɔs naw se dɛn bit am mercilessly, if dɛn go ebul fɔ sabi am rayt naw sɛf na Gɔd. Yeah, we ritɔn afta we di ol insidɛnt bin dɔn go ɔn, dɛn kɔl am wan kɔpral. Lɛ a jɔs lɛf am so, kɔpral. Di wan dɛn we ol am, dɛn no rayt naw, kɔpral, yu no, ɛn dɛn bit am siriɔs, siriɔs wan. So naw, dan de, di ɔda wan dɛn ɔl we dɔn notis wetin apin wit dis kɔpral, Kɔpral T, lɛ a put am da we de, we dɔn no wetin apin wit dis Kɔpral T, dɛn ɔl de fred. Nɔto fɔ se dɛn, oke, first of all, lɛ a tɛl una dis tin. Di gɔvmɛnt ɛn di sikyɔriti ɔf dis stet vɛri wik, dɛn vɛri nɔnsɛns, ɛn di kɔntri nɔ gɛt ɛni sikyɔriti. Dat a want fɔ lɛ ɛvribɔdi no. Lɛk, ɔl di wan dɛn, rayt naw, we dɛn bin go pul, we na pipul dɛn we dɛn se dis na sojaman, dis na polisman, we dɛn bin go pul na Pademba Road, nɔn ɔf dɛn nɔ de insay di kɔntri rayt naw. None of them. None of them nɔ de insay di kɔntri rayt naw. A want fɔ lɛ una ɔl no dat de. So di tin ɔl we una de pan rayt naw fɔ sɛt chɛkpɔynt, dis ɛn dat, na fɔ jɔs dɛn ɔdinari prizina dɛn. Dɛn de, none of them. And interestingly, one thing, most of them right now nɔ ivin api fɔ we dɛn ivin go pul dɛn. Bikɔs wetin dɛn bin dɔn fɛn ɔt, ivin in dis 4 mɔnt we dɛn ol dɛn, di gɔvmɛnt ɛn di prosecuting team nɔ gɛt ɛni ɛvidɛns agens dɛn. Natin. So i bin fɔ rich a tɛm we dɛn fɔ bin jɔs lɛf dɛn ɔl. Bɔt dis tin we dɔn kam apin so, we mek dɛn go forcefully pul dɛn, put dɛn insay motoka, pul dɛn usay dɛn bin de, i mek dɛn nɔ gladi atɔl. Dɛnsɛf sɛf nɔ gladi. Dɛn nɔ gladi wit wetin apin we dɛn go pul dɛn. Bikɔs naw i dɔn mek dɛn ɔl dɔn de in di pozishɔn as if na dɛn ɔl tay bagin fɔ dis tin we apin, which of course nɔto so i bi. Nɔto so i bi. Dɛn nɔ ivin aware of wetin de apin. Dɛn jɔs go opin sɛl pan dɛn ɛn se, "Una gɛt awt, kɔmɔt na do." Ɛn nɔto fɔ se na dɛn kɔmɔt bak o, na dɛn put dɛn bak insay motoka, pul dɛn na di ples de. So naw dɛn ɔl dɔn kɔmɔt. Dɛn nɔn nɔ de igen usay dis gɔvmɛnt go ivin aksɛs dɛn. Dɛn nɔn. Dɛn nɔn nɔ de rayt naw. Bɔt ivin we dɛn nɔn nɔ de rayt naw, dɛn nɔ bin api bikɔs dɛn bin rili want fɔ pruv dɛnsɛf to di gɔvmɛnt se dɛn nɔto wetin dɛn tink ɔf dɛn. Bɔt naw, dis ol tin dɔn put dɛn in a sityueshɔn we dɛn ɔl dɔn bi pat ɔf di sem sup, which of course dɛn nɔ sɔpoz fɔ, ɛn dɛn nɔ bin akchuali bi pat ɔf di sem sup. Ɔrayt, so wan tin we a notis ɔ we a gɛt as pat ɔf di infɔmeshɔn, so a lot of pipul bin de aks, una go na Cockerill, una go na Wilberforce, una go na di prizin dɛn, una opin. Na ɔmɔs pipul dɛn we du ɔl ɔf dɛn akt ya? Na lɛs dan 20 pipul. Pipul dɛn we nɔ ivin gɛt gɔn. Aw dɛn gɛt gɔn? Dɛn go na di militri baraks na Wilberforce, na de dɛn go gɛt gɔn. Ɛn di gɔn dɛn we dɛn go gɛt in di fɔs ples, na smɔl smɔl gɔn dɛn. Bifo ɛva dɛn ebul gɛt aksɛs to ɔda tin dɛn. Lɛs dan 20. Ɛn dɛn du ɔl ɔf dis tin, lɛs dan 20. Bɔt di rizin we mek dɛn nɔ sɔksid atɔl in wetin dɛn bin want fɔ du, di rizin na wan vɛri ki impɔtant tin, na in mek dɛn nɔ sɔksid. Wɛl, a nɔ shɔ se a want fɔ tɔk bɔt da tin de. Bɔt na wan tin mek dis ol tin nɔ go aw i sɔpoz fɔ go. Bɔt na lɛs dan 20. Ɛn dis wan jɔs ɛkspoz aw wik, aw nɔnsɛns. Naw, a lot ɔf una bin de aks di las tɛm di kwɛstyɔn, way Mamadi Doumbouya fɔ lɛf Guinea, i kam wit wan ol bataliɔn rayt insay wi kɔntri, rayt insay State House. Ivin na State House, usay Mamadi Doumbouya go, dɛn pul ɔl wi sikyɔriti, na dɛn yon sikyɔriti gbet, na dɛn bin de gayd di man ɛn gayd di State House da minit de, rayt insay usay dɛn bin go. Una nɔ bin de si di vidio? Una bigin aks kwɛstyɔn, aw kɔm se i apin so? Mamadi Doumbouya go na Mali, na lɛk tri pipul dɛn i kɛr go. I go usay, na lɛk tri ɔ tu pipul dɛn. Bɔt we i kam na Salone, na bataliɔn. Dɛn bigin aks, aw wi kɔntri de so? Wetin dis? Uskayn advantej dis? Bikɔs Mamadi Doumbouya no se wi nɔ gɛt sojaman dɛn. I no se na jɔs gɔn dɛn de ol, wi nɔ gɛt sojaman dɛn. Ɛn na in dis sho so, if 20 pipul dɛn, onli bikɔs ɔf di wan gren mistek we dɛn mek, wan gren mistek, if onli dɛn nɔ bin mek da mistek, ɛn na di rizin we mek se dɛn mek da mistek de, di wan we sɔpoz fɔ kɔdinet dɛn, na in blɔnda. Bikɔs yu no se we una de go, yu gɛt wan bɔs we de kɔdinet, di wan we de kɔdinet dɛn na in blɔnda. Bɔt i sho aw rutlɛs, a wan se rutlɛs, aw nɔn-impɔtans di militri bi. Ɛn if sɔm ɔf di wan dɛn we bin de na Pademba Road ɛn ɔda ples dɛn, dɛn bin awɛ ɔf dis ɛn dɛn bin wok wit dɛn, lɛk dɛn wan dɛn we a se dɛn bin arɛst fɔ mutiny, we nɔ ivin no bɔt mutiny, if dɛn bin wok wit dɛn, dis tin fɔ bin bi bloodless coup. Yu no wetin a min? Bloodless coup. That is to say, nɔbɔdi nɔ fɔ bin lɔs in layf. Lɛk aw sivilian, so na wan gren pɔsin na in we. Bikɔs ivin di lɛs dan 20 we go du dis akt, dɛn du am fɔ mek shɔ se dɛn tek kɔntrol. Jɔs wan blɔnda. Lɛk, ɛn di blɔnda we dɛn mek na lɛk COVID. Yu rimɛmba se di nɔs dɛn bin de se, one mistake, last mistake. In other words, if yu mek wan mistek during di ɔpreshɔn, we yu wok na COVID sɛnta, na in bin bi di las mistek. Dat fɔ bin dɔn bi di las mistek. So, bikɔs ɔf dat, a no se CDS, yu de lisin mi rayt naw. Maada Bio, a no yu de lisin. Maada Bio, di nem we yu de yuz, a jɔs dɔn ebul fɔ plɔk am ɔp. Bɔt a nɔ shɔ se na mi yon ril kɔz dat de fɔ tɛl pipul dɛn. CDS Crucial, aw yu du? Bɔt lisin to mi. CDS, a want fɔ tɛl yu se di onli rizin we mek yu sidɔm na da pozishɔn de na bikɔs ɔf trayb ɛn bikɔs ɔf, yu no, di rijɔn. Na in mek Maada Bio gɛt trɔst in yu. Bɔt a want fɔ tɛl yu se, ivin wit yu pozishɔn, yu tu wik. Yu nɔ ivin gɛt di profɛshɔnal we aw fɔ andul yu militri. Ɛn naw dan ɛva, di militri dɔn divayd pas ɛni ɔda tɛm. CDS, na yu a de tɔk to. Yu we yu lisin to mi rayt naw. Ɛn na yu ɛgzaktli a de tɔk to. Yu rili, rili, if na bin ɛni ɔda siriɔs kiateka wi gɛt, di nɛks minit yu nɔ fɔ bin de de. Di nɛks minit yu nɔ fɔ de de. Lɛs dan 20 na in tek kia ɔf yu wan ol militri so, wan ol big militri. I rich da tin satin pɔynt we una nɔ bin ivin de in kɔntrol. Di man dɛn de waka midul di strit, dɛn waka na da State House eria, na da Tower Hill eria. Naw Wilberforce de kɔl ɔn pipul dɛn, una kɔmɔt na do. Una yɛri dɛn, una si di vidio dɛn. Usay yu wan no militri bin de? Ɔ fɔ se di wan dɛn we de insay na jɔs skawt dɛn. Way yu go pul pipul dɛn frɔm Daru, usay skawt dɛn rayt insay Fritɔŋ? If na bin ɛni ɔda pɔsin, di nɛks minit i de faya yu. A nɔ min i de shut yu. I de akchuali sak yu ɛn dɛn i put yu ɔnda in kɔntrol fɔ lɛ yu ansa to kwɛstyɔn abawt way dis patikyula tin apin. Bɔt bikɔs Maada Bio na yu man, i nɔ go du ɛnitin to yu. Ɛn a want lɛ yu ɔndastand wetin a de se. Wit ɔl di kayn nɔys we una de mek, can you imagine less than 20? Bɔt egen, a nɔ go dawt. Lai Laurence Leema na in fɔs bin dɔn ɛkspoz the weakness of the Sierra Leone military. I ɛkspoz am publicly. I tɛl wi ɔl se di presidential guards, we nɔ mek ɔp ɔf ɔmɛni nɔmba, ebul fɔ tek ɔp di wan ol militri. Wɛl, a nɔ bin no se na so di wan ol militri so rɔbish dat ivin less than 20 pipul kin ebul fɔ tek kia ɔf dɛn. Less than 20 pipul. Ɛn a kam sho una aw disgraceful dɛn less than 20 pipul dɛn de trit wi militri akɔdin to yu, CDS, di wɔd we yu tɔk. A de kam put am lɛ pipul dɛn si am, ɛn a de kam kwot lɛ dɛn si ɛgzaktli wetin ɛgzaktli a de tray fɔ se. Lɛ dɛn nɔ fil se sɔntɛm wetin a de tɔk, a jɔs de tɔk am bikɔs a want fɔ tɔk am. Bɔt fɔ lɛ pipul dɛn no se, CDS, you are not in charge. Yu nɔ de in kɔntrol at ɔl. At ɔl, yu nɔ de in chaj, yu nɔ de in kɔntrol. Ɛn a priti shɔ di we aw di kɔntri de so, if yu na bin frɔm ɛni ɔda rijɔn ɔ ɛni ɔda trayb, instantly Maada Bio fɔ dɔn sak yu. Bɔt naw i jɔs dɔn tɛl wi se, wan tɛm bin de we i tɔk wan wɔd na Bintumani, i se, "A nɔ de wok wit udat nɔ vot ɔ nɔ sɔpɔt mi. Ɛn a nɔ de wok wit udat a nɔ sabi." Na da katigɔri de yu fɛn yusɛf. Ɛn lɛ a tɛl una sɔntin, na dis na in de kil di kɔntri rayt naw. As lɔng as Maada Bio de kɔntinyu fɔ wok wit udat i sabi, ɔ udat sɔpɔt am fɔ ilɛkshɔn, ɔ udat vot fɔ am fɔ ilɛkshɔn, di kɔntri go ɔlwez go de na bakwɔd stej. Bikɔs most ɔf di wan dɛn we i de tek, nɔto bikɔs ɔf dɛn bren ɔ wetin dɛn ebul fɔ du, na bikɔs ɔf di fambul ɔ padi ɔ neba biznɛs we dɛn yus fɔ gɛt, ɔ udat bin dɔn sɔpɔt mi bifo. Nɔto mi de tɔk am. Maada Bio tɔk am pɔblikli. Una ɔl nɔ yɛri am. Pliz, una disagri wit mi. I tɔk am. Di tɛm we Umaru Fofana bin de wit am na Bintumani insay wan pɔblik forum. So na amɔng da katigɔri de, na de yu fɛn yusɛf. Naw, a tɛl una se di militri we wi gɛt, lɛk di ɔda de, Adebayor bin se na skawt. A bin akchuali nɔ bin lɛk da wɔd de. Bɔt yɛs, a agri wit dat naw. Lɛ wi si wetin di militri dɛnsɛf sɛf se. Una lisin to dis, ɔ una wach am. Dis na di CDS, yɛ, Lavaun. I kɔmɔt frɔm di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, Ministry of Information and Communication. Luk wetin dɛn jɔs kwot am awt ɔf di Ministry of Information and Press Conference. I se, "Some of our officers were held captive but escaped, and they were able to recognize the assailants." In other words, i de tray fɔ se, oke, ivin dɛn less than 20 pipul dɛn de we kam, dɛn nɔ onli sɛn sɔm ɔf wi sojaman dɛn go nɛks wɔl. Dɛn nɔ onli tek wi wɛpɔn ɔ amyunishɔn dɛn go. Dɛn ivin tek sɔm ɔf wi man dɛn, dɛn go wit dɛn. Dɛn go wit sɔm ɔf wi sojaman dɛn, dɛn ol dɛn bɔnikali wan, dɛn go wit dɛn. Bɔt wi lɔki sɔm ɔf dɛn ɛskep. Bɔt wetin mek, we dɛn ɛskep, wetin apin? I se most ɔf dɛm, dat na di wan dɛn we kam du di akt. I se most of them are ex-service and regular men from the police and from the army. So dɛn se most ɔf di wan dɛn we kam du di akt, we a de tɛl yu abawt di less than 20. Yu no, di militri nɔ go gɛt mɛn fɔ tɛl una abawt di nɔmba. Bɔt mi we tɔk wit lot ɔf pipul, a nɔ se lot ɔf pipul dɛn, a tɔk wit pipul dɛn we akchuali si aw ɔl di tin ɔnfold, se less than 20 ɔf dɛm. Less than. Ɛn naw dɛn ol dɛm. Ɛn naw dis CDS de tɛl wi se dɛn pipul dɛn de we go du da akt, sɔm ɔf dɛm na ex-serviceman dɛm, ɛn sɔm ɔf dɛm na rɛgyula polis ɛn ami. In other words, dɛn gɛt pipul dɛn de we bin dɔn sav na di ami, dɛn gɛt pipul dɛn de we stil de na di ami ɛn we stil de insay di polis fɔs, na dɛn go du dis tin. I se, "We will continue to look at the names coming up. Capture the data and include them in the manhunt. So in other words, di wan dɛn we escape, we i tɔk in di frɔnt, some of our officers were held captive but escaped, and they were able to recognize the assailants. In other words, dɛn pipul ya so we dɛn kech, wi ɔfisa, wi sojaman dɛn we dɛn pipul ya kam kech, dɛn go dɛn, sɔm ɔf dɛn escape, ɛn dɛn naw ebul fɔ mek shɔ se wi na di militri no udat na dɛn pipul ya so. Ɛn wi go kɔntinyu fɔ de update di data, put sɔm ɔf dɛn nem dɛn ɛn inklud dɛn fɔ lɛ dɛn de pat ɔf di wanted list. So una de ɔndastand wetin a basically de se? So a basically de se, as Lahai Lawrence Leema bin dɔn expose Maada Bio in bɔys dɛn se dɛn very weak, di Presidential Guards ebul tek kia ɔf dɛn ɔl. Wi si a test case ɔf 20 go tray dɛn, ɛn indeed dɛn tek kia ɔf dɛn. Dɛn ivin kech sɔm man, dɛn ol dɛn bɔdi, kɛri wan dɛn go wit dɛn wɛpɔn dɛn. Naw, na dɛn wan dɛn de we dɛn se we dɛn bin go wit, we dɛn bin kidnap, we dɛn ol as captive, we dɛn go wit, we manej fɔ escape. Na dɛn de kam tɛl wi naw udat na dɛn pipul ya. Udat tɛl wi ɔl ɔf dis tin we wi de tɔk bɔt so? Na di Chief of Defence Staff, we na Lieutenant General Peter Lavahun, na in tɔk so. Interestingly, lɛ a tɛl una sɔntin bɔt dis gay. Lavahun na bin di second in command, di Deputy Chief of Defence Staff. Ɛn yu bin gɛt Sule, we na bin di Chief of Defence Staff. Bɔt naw, Sule ɛn Lavahun na tu difrɛn say dɛn kɔmɔt. Sule ɛn Lavahun na tu difrɛn trayb ɔ langwej dɛn de tɔk. Naw, we di Ɔgɔst 10 apin, dɛn nɔ embarrass, dɛn nɔ disgrace, dɛn nɔ molest di militri as dɛn du so. Bɔt wetin Maada Bio du? Bikɔs Sule kɔmɔt ɔda say, nɔto in yon brɔda, as dɛn kin se. I lɛk aw yu brɔda bad te, na wi brɔda, na so dɛn kin se. Bikɔs Sule kɔmɔt ɔda say, instant Maada Bio sak am. Bɔt naw, 20 pipul dɛn kam, bikɔs wi si di Ɔgɔst 10, a lɔt ɔf pipul dɛn kɔmɔt na Duenti. Wi ɔl si aw i tan lɛk, ɛn di militri ɛn di polisman dɛn sɛn most ɔf dɛn go nɛks wɔl. Bɔt naw, in dis kes, 20, lɛ dan 20 go molest di militri. Ɛn dɛn Maada Bio stil, dɛn go insay in abop de, dɛn pul wɛpɔn dɛn de. Maada Bio nɔ du ɛnitin to in brɔda bikɔs na in brɔda. I lɛk aw in brɔda bad te te, na in brɔda. Yu nɔ ɔndastand wetin a de tɔk? So dis na ways and means fɔ lɛ wi tɛl una aw di militri we wi gɛt, aw strɔng dɛn bi. Pliz, if yu nɔ sɔbskrayb yet, kɔnsida fɔ sɔbskrayb. Lɛ a sɛn dis mɛsej so una go ebul fɔ sɔbskrayb ɔ no aw fɔ go abawt am. Pliz, yu we nɔ layk di program yet, pliz kɔnsida fɔ layk ɛn shɛr am. Wi de kam bak jɔs naw. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ share di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt 100,000 K. Finally, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks mɔnt we wi de si nɛks mɔnt, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ share di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin wi ya di YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu all, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, "You will receive all notification." Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛm. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. Ɛn dat vɛri mɔch impɔtant bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen, usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. Ɛn pliz, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i sɔbskrayb to dis wi chanɛl. Dis na Wi Yard on YouTube and on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 by October dis ia. Wi lɔv una ɔl ɛn tɛnki fɔ we yu dɔn sɔbskrayb. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi rich di 100,000 K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. Ɔrayt, yu stil de wach Wi Yard na YouTube ɛn on Facebook, usay wi de diskɔs ishu dɛn of national concern. Ɛn wi kin ɔlwez aks yu fɔ lɛ yu akchuali layk ɛn shia wi program so ɔda pipul go bɛnifit frɔm am. Wi gɛt 98 nyu famili mɛmba dɛn we dɔn jɔyn wi fɔ di program dis nɛt, bɔt dɛn nɔ sɔbskrayb yet ɛn dɛn de wach wi rayt naw na YouTube. Pliz, if yu de amɔng di 98 we de wach wi rayt naw, yu nɔ sɔbskrayb yet, pliz kɔnsida fɔ sɔbskrayb. Wi gɛt 96,327. If yu wach na dis say ova Mohammed Kamarainba Mansaray in ed, yu go akchuali si di nɔmba de. So wɛnɛva yu sɔbskrayb, yu go si di nɔmba chenj. So pliz, di 98 we dɔn jɔyn wi on YouTube, wi de kayndli aks una fɔ sɔbskrayb ɛn tɔn ɔn di notifikeshɔn bɛl as yu dɔn si am frɔm di vidio bifo yu go. Ɛp wi fɔ lɛ wi akchuali gɛt di mɔ zil ɛn kɔrej fɔ de kam ɛn gi yu mɔ infɔmeshɔn. Oke, so dis ol tin nɔ ɛnd yet ɛn i nɔ dɔn yet. A ripit, i nɔ dɔn yet, i nɔ ɛnd yet. Na Krio ɛn Inglish, bɔt na di sem minin. I nɔ dɔn yet, i nɔ ɛnd yet. I stil de ɔn ɛn i stil muv aw i de go. So wi gɛt fɔ bi vɛri, vɛri mɔch kiaful aw tin dɛn de go rayt naw insay di kɔntri. Bikɔs as fa as a kɔnsan, yu no, sɔm ɔf dɛn infɔmeshɔn dɛn ya we dɛn go se na klasifayd infɔmeshɔn. That's why di militri nɔ want fɔ tɔk bɔt ɔmɔs pipul dɛn atak dɛn, dɛn no. That's why dɛn nɔ want fɔ tɔk bɔt ɔmɔs wɛpɔn dɛn pul na dɛn an, dɛn no. That's why dɛn nɔ want fɔ tɔk bɔt ɔmɔs militri ɔfisa dɛn dɔn kech na dɛn an we dɛn dɔn go wit, dɛn no. Bɔt na klasifayd sɔntin. Yu no, so that's why, yu no, mi tek mi tɛm fɔ kam ɛn gi una sɔm ɔf di infɔmeshɔn dɛn we a dɔn ebul fɔ gɛda, yu no, frɔm dis tin. So a go besikali tɛl una se frɔm wetin a dɔn ɛksplen naw, una go no ɛgzaktli wetin apin on August, sɔri, a nɔ no way August, on November 26. Una go no ɛgzaktli wetin apin. Bikɔs in di biginin, wi bin de gɛt wan infɔmeshɔn. Ɛn naw, wit ɔl ɔf di analisis we wi dɔn put kam togɛda, fɔ lɛ yu ɔndastand, yu go no ɛgzaktli wetin ɛn wetin de apin. Oke, so Lavaun, if yu want, yu kin go, bɔt a tink se yu nid fɔ ste wit wi stil, bikɔs pipul dɛn de kam kɔl naw ɛn tɛl wi wetin dɛn tink bɔt ɔl ɔf di infɔmeshɔn we wi dɔn pas ɔn to dɛn, ɛn wetin dɛn tink bɔt, yu no, di we aw, yu no, di Salone militri bin biev wit di 20 pipul dɛn we bin akchuali tek kɔntrol ɔf di kɔntri da patikyula de. Ɔrayt, so di layn dɔn opin naw fɔ yu we want fɔ kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Di layn dɔn opin naw. Yu kin kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Yɛ. So Lavaun, pliz kɔntinyu fɔ lisin o. Mebi yu go gɛt wan ɔ tu ɔda infɔmeshɔn we yu go mek yus ɔf. Bikɔs a si se Maada Bio i dɔn luk vɛks, i dɔn kɔmɔt na di sho. Yu no, YouTube gɛt kɔnfidɛnshalisti, yu no, fɔ lɛ yu nɔ si satin pipul dɛn. Bɔt in as much as kɔnfidɛnshalisti de fɔ ɛvriwia, yu gɛt layf aks dɛn, yu gɛt aks dɛn, yu gɛt tin dɛn we yu de yuz fɔ lɛ yu ebul fɔ si udat yu want fɔ si ɔ wetin yu want fɔ si. Yɛ, yu gɛt a lɔt ɔf aplikeshɔn rayt naw we de mek yu si satin tin dɛn. That's why yu si, yu no, wi de ebul fɔ no satin tin dɛn, ivin we wi sidɔm na ya. Bɔt lɛk Facebook naw, Facebook kin akchuali sho yu udat de wach. Yu padi de wach yu, ɔ dis pɔsin na in de wach yu, ɔ dis pɔsin na in de wach yu. Bɔt ɛniwe, lɛ wi go ɔn di layn ɛn stat fɔ tek kɔl. Na 1 minit 30 sɛkɔns pa kɔl. Oke, so wi gɛt Abdul. Abdul, kushɛ ɛn kabɔ. O, Abdul, Abdul, Abdul. Abdul nɔ go. Lɛ a si wetin a kin du fɔ ɛp dis sityueshɔn kwikli. Yɛs. Oke, Abdul, a tink yu go kɔl bak. So lɛ wi go to anɔda kɔl. Wɛlkɔm to di sho. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, a de kɔl frɔm Riyadh. Ɔlrayt, go ahɛd. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Yɛ, mi brɔda, ilɛ as yu de tɔk nɔmɔ, ilɛ di militri dɛn na Salon, mɔ ɛspɛshali dis rijim, di militri nɔ strɔng, rili, bikɔs Maada Bio na in dɔn kɛr di divishɔn. Dɛn di divishɔn frɔm di ed ɔf di militri dɛn. Wan tin, bɔt as a sosayti, militri na a sosayti. Nɔ fɔ ɛva kam wit trayb insay de. Nɔ kam wit familiariti de. As yu bigin sabi pɔsin, se bikɔs yu na mi pɔsin, yu na mi brɔda. Faynali, yu dɔn split di militri. Di militri dɛn nid prɔpa trenin bak. Di militri ɛn di polis. Bikɔs rayt naw, yu wach ɔl di tɔp rank pipul dɛn, ɔl na wan trayb, wan rijɔn. Wan trayb, wan rijɔn. So rayt naw, aw di kɔntri de so, Salon, wi de pre to Gɔd, mek Gɔd mek natin nɔ apin. Bɔt Salon nɔ sef. I nɔ sef. Na di sem tin dat we bin apin durin we dɛn bin go ovatro Momoh. Dɛn se bikɔs Momoh let fɔ gi dɛn wan bag rɛs, dɛn fɔ inkris dɛn salari. We Maada Bio dɛn kam, dɛn se na fɔ rashɔn, which of course, nɔto rashɔn, na ovatromɛnt dɛn bin kam pan. Thank you very much, my brother. God bless you. Yeah. Wi go ɔn di layn egen ɛn tek anɔda kɔl. Abdul? Yɛs, na Abdul de kɔl. Yɛs, go ahɛd. Yɛ, dis nɔ sɔprayz mi. Wi militri na a mɛs. Ivin durin di AFRC tɛm, na bitwin 8 to 14 pipul dɛn, na dɛn go brek egen, go Pademba Road, du ɔl wetin dɛn du. I mean, sadly, di gay we ritɔn, di sojaman we ritɔn, i nɔ no istri. If i bin no istri, i nɔ du wetin i du. Durin Johnny Paul in era, Johnny Paul in big brɔda, na in bin di ed ɔf di militri. We di Tejan Kabbah-led gɔvmɛnt gi stetmɛnt, na lɛk amnɛsti, se di wan dɛn we bin kɔmit dis akt, mek dɛn ritɔn. Da man lɛf bush, i sɔrɛnda. We i sɔrɛnda, dɛn tray dɛn, dɛn kil dɛn. Bɔt i bin fɔ dɔn lan frɔm dat. SLPP, yu nɔ de trɔst dɛn. Na dat na di tin. Tɛnk yu, mi brɔda. All right. The line stil opin. Yu kin kɔl ɛn ad a vɔys insay di program. Da kɔpral de we akchuali go gi insɛf ɔp, i go dɔn rigrɛt in layf. I go dɔn rigrɛt ɛvritin, ɛvritin, ɛvritin. Yu no, ɛn di ɔda wan dɛn naw we go de wach, lɛ wi si, yu no. A nɔ shɔ dɛn go du da kayn mistek de egen. In fakt, na we dɛn de, na in dɛn go du di mistek. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Hello, caller. Yeah, hello. Yu de layv ɔn di platfɔm. 1 minit 30 sɛkɔns. Oke. Thank you very much fɔ gɛt mi na dis platfɔm. Lɛk aw yu tɔk am nɔmɔ, ɛn Maada Bio de yɛri, i de lisin. Wɛl, wi de hit bak vɛri ad. I no udat de tɔk. Ɛn wi pripia fɔ am. Yɛ, a de tɔk to ɔl mi pipul dɛn na Fritɔŋ. Udat gɛt mɔni fɔ bay rɛs, lɛ i bay rɛs. Wi de hit ɛn wi min am. If yu se i klɛva, dis na jɔs sampul. Ɛn yu nɔ lay atɔl. Wi nɔ rich 20 o. Wi go damej tu. Oke. So na dis mɛsej a gɛt fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. Wi de hit ad, ad, ad wan. Wi dɔn gɛt ɔl wetin wi want. All right. Thank you very much, my brother. So that's all. Wi go ɔn di layn egen ɛn tek anɔda kɔl. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, Papa, aw una de du? Wi de tray, Mama, yusɛf? Gɔd tɛnki. Yu no, di ishu ɔf wi soja dɛn na Salon, i vɛri sad fɔ gɛt sɔmbɔdi lɛk a fɔma soja, we kɔl insɛf a soja, kam fɔ kam divayd di militri lɛk aw i divayd am so tide. Yu no, i jɔs tu sad. A si wan de kray yɛstade, i se, a de na so, a nɔ want fɔ tɔk usay i se i de, usay i ayd. Se, duya mek dɛn kam ɛp mi, bɔnki dɛn dɔn kɛr dɛn go. Mi na balans a balans. Dɛn jɔs go bring dɛn bikɔs ɔf di nem dɛn. And this is very, very wrong. Because in Guinea, we na soja bin de de as a prɛsidɛnt, Lansana Conte, soja dɛn bin atɛmpt fɔ ovatrow. We i mature ɛn i no in jɔb, i kɔl dɛn ɔl, i nɔ kil nɔn, neither i pɔnish dɛn. I nɔ pɔnish nɔbɔdi. I kɔl dɛn, i put dɛn dɔŋ. I se, una ɛksplen to mi why dis apin. A no se a dɔn du sɔntin rɔng. Sɔntin de go ɔn we una nɔ satisfay wit. I arenj di soja, i put dɛn bak ɛn i tɔk to dɛn se, na una mek mi a prɛsidɛnt. Na una gɛt fɔ mek mi bi strɔng. So lɛ dis tin nɔ bi anymore. Ɛnitin we una want, una tɛl mi. 10 more seconds. That is a soldier. You see, that was a soldier. But this man, because of hate and greed, lɛ i lisin to mi fayn. Greed and hate, dɛn kɔntri, dɛn divayd di kɔntri. Tejan Kabbah tray ɛn Ernest Koroma, dɛn kɔnɛkt di kɔntri bak very gud. Bɔt naw i kam bak, i kam disarray di kɔntri completely. Thank you. Na in gɛt fɔ sɔfa dat. Very much. Thank you. Thank you. Yeah. We'll go on the line again and take another call. Welcome to the show. Please reduce the volume of your set, caller. Caller, yu de layv naw. Reduce the volume of your set. Hello? Yeah, hello. Yes, welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit. Go ahead. Yeah, a de kɔl frɔm di yad. Okay, go ahead. Yeah, mi brɔda, a de tɔk to yu. So wi de na Salone rayt naw, wi de sɔfa. Yu no, naw dɛn man dɛn we dɛn dɔn put se dɛn de kam put fɔ dɛn chɛk pipul dɛn. Yu biliv se mi na drayva, yu biliv se rayt naw dɛn dɔn bigin tek mɔni na wi an? Naw we yu go, yu se pak ɔnda ba, ɔ man, di soja dɛn wan wata o. Ɔ man, dis tin wi de sɔfa o, trɔs, wi de sɔfa rayt naw. Siriɔs wan na dis rod ya so. Wi de siriɔs rayt naw. Ɔl di chɛkpɔynt dɛn naw, wi dɔn bigin buk. Na motoka wi dɔn bigin buk na di chɛkpɔynt dɛn naw. As wetin? Wi de sɔfa tumɔs, yu no. Bɔt na so. To Gɔd, mi brɔda, dis ia dɛn dɔn pas mak pan wi. Yu a ɔlsay naw. Naw wi dɔn gɛt pas 20 sɛf usay motoka de buk naw. Naw dis tin naw dɛn se fɔ dɛn chɛk. Bɔt as pipul dɛn kam nɔmɔ so pan di motoka, dɛn nɔ de chɛk naw, na kɔs i de kɔs nɔmɔ. Fɔ dɛn nɔmɔ, dɛn jɔs oflod di motoka nɔmɔ, just for nothing. Yu no? All right. Thank you very much for this information. God bless you. Yeah. All right, we'll go on the line again and take another call. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Yad. All right, go ahead, gɛt platfɔm. Wi Yad, di kes ɔf di militri fɔ se dɛn wik. Wi Yad, yu sɛf kwɛstyɔn. Yu dɔn go waka na di barak dɛn na Fritɔŋ? Yu dɔn go si usay sojaman dɛn de slip? Yɛs, we dɛn de se soja fɔ tren. Yu dɔn go si usay sojaman dɛn de slip na Wilberforce, na bɔdi? Yu dɔn go na Murray Town? Yu dɔn go Juba, usay sojaman dɛn de slip? Tɔylɛt dɛn na so dɛn de pas pas. Go, na mek go Guinea, we yu si Guinea militri, ami, usay dɛn gɛt barak, Lansana Conte. Pa Kabbah kam, i nɔ ebul bil barak fɔ soja. Ernest Koroma kam, dɛn ɔl tif na da kɔntri. Maada Bio dɔn kam, NPRC dɔn kam, Maada Bio dɔn kam bak. Na 10 ia i de nak so. 40 ia naw, dɛn ɔl na in dɛn dɔn rul so. Te tide di ami nɔ gɛt wan ɛlikɔpta, dɛn nɔ gɛt am. So na bɛtɛ militri na de. We yu si Guinea, ɔlwez dɛn nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ wi. Dɛn bin dɔn wet, mi, a dɔn liv wit Guinea man ɛn Guinea soja dɛn. A liv na Guinea fɔ 5 ia. We dɛn de tɔk se, we dɛn se Guinea, se, dis donc là, les Sierra Leone militaires là, ils connaissent rien. Go si usay sojaman de slip. Yu fil se da man go api fɔ go fɛt? I nɔ go api. All right. Thank you very much, my brother. Pipul dɛn de blem blem se tren, tren. Nɔto tren. Sojaman nɔ gɛt usay i de slip bɛtɛ. I de mɛmba fɔ go du bɛtɛ trenin. Thank you. God bless you, my brother. Thank you. All right, more, the line's still open. Please nɔ wet fɔ las minit ɛn bigin kɔl. Call now and take part inside the program. Please reduce the volume of your set. Nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Ɛlo, Wi Yad. Yɛs, una de layv rayt naw? Wi de layv ɛn yusɛf de layv rayt naw. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Oke. Bɔt a nɔ no if na da las gay we tɔk, we se dɛn de go pripia fɔ kam bak. Na naw a tink se wi dɔn de gɛt man dɛn na Salon. Bikɔs di man dɛn fɔ wek ɔp na Salon, soso kɔmplen. Nɔbɔdi nɔ want, if wi gɛt fɔ gɛt wa naw, i nɔ de ɛva bi lɛk da fɔs ribɛl wa. Da fɔs ribɛl wa na bin munku wan. We dɛn bin de kɔt an ɛn kɔt dis, pipul dɛn de fred fred. Nɔbɔdi nɔ want bad, bɔt di we we Salon de rayt naw, katakata sɔpoz fɔ tek ples bifo kɔrɛkshɔn tek ples. Na dat de nɔmɔ mi gɛt fɔ se. Mek di man dɛn wek ɔp na Salon. Soso tɔk. May we all stay blessed. All right. Thank you. We go on the line again and take another call. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello? Yes, welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Please reduce the volume of your set. Yes, sɔri, my dear. Yɛ, mi brɔda, yu no, i sad, yu no, lɛk wetin wi de tɔk. Yu si, di pipul dɛn, wi gɛt pipul dɛn na di militri. Mi, yu no, a gɛt pipul we de wok, bɔt di militri, i sad. And these are guys we dɔn sav di ami fɔ lɔng, and these are top high-ranking pipul dɛn we na wi yon pipul dɛn. Bɔt yu kam go blem di divishɔn we de na di kɔntri, i tumɔs. I tumɔs, yu no. So that's the problem, yu no. So na in de apin exactly. Di divishɔn we de na di militri is so much, yu de si am so blatant. You look at all the regional stuff, ɛn we Maada Bio kam, i prɔmis a lot of things. Wi ɛkspɛkt se fɔ bin dɔn du impruv a lot of things na di ami. Bɔt tide, luk di kɔntri. If a tɛl yu, luk, yu nɔ de si di UK rayt say, di nyuspepa we kɔmɔt, dɛn kech sɔm drɔgs guys dɛn we dɛn jel na ya, we na Salon pipul dɛn, we dɛn trafik drɔgs frɔm Salon. I de na nyuspepa, brɔd de na, we de na di Evening Standard yɛstade. Di gay de na prizin naw, ɛn da gay i gɛt link wit Juldeh Jalloh, na wan gay, Sam Walker. Na bin notorious criminal we de du drɔgs. Imajin Salon. Di kɔntena kɔmɔt Salon, according to the British police intelligence, se na frɔm de i kɔmɔt, bikɔs dɛn gay nɔ de lay. Dɛn gɛt ɛvritin, dɛn skan ɛvritin. Ɛn dis gay bin de na prizin, de du ɔl dɛn, de du di dil dɛn. So dɛn arɛst am. Ɛn dis dɔn apin frɔm 2020 o. So gɔvmɛnt nɔ tɛl wi natin. So imajin na di British gɔvmɛnt naw de keep an eye on Sierra Leone. 10 more seconds. We Maada Bio se i kam klin di kɔntri. Imajin o, di kɔntri we dɛn de klin, na in we wi nɔ bin ɛva gɛt, British gɔvmɛnt nɔ ɛva kam se dɛn dɔn kam ol drɔgs frɔm Salon. Yu si, so a lot gɛt fɔ apin, mi brɔda. I sad fɔ da neshɔn de. All right. Wit dis gay in leadership. Anyway, thank you very much, mi brɔda. Thank you. Yeah. Go on the line again and take another call. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, caller, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yes, sir. My name is Big Daddy. I'm calling from Oklahoma. So, I just want to say thank you guys. You guys are doing very good. We tell God thank you. Wi gɛt di intanɛt naw we dɛn de ɛkspoz ɔl dis tin. Bɔt Maada Bio, SLPP, whosoever, nɔto dɛn wan gren gɛt di kɔntri. Na wi ɔl gɛt Salon. Pipul dɛn de sɔfa. Pipul dɛn de sɔfa na da kɔntri de. I mean, ɔl dis skam we dɛn de mek, selling drugs there, making coup yonder, making this, dis jɔs de put the image of the country in a bad spot. Ɛn we dɛn se Salon, na ɔlman. Either Maada Bio na Europe or Africa, wherever you are, if you're born from Sierra Leone, Salon na wi ɔl gɛt am. Duya, mi brɔda, una kɔntinyu fɔ du di gud wok ɛn expose the truth. As Gɔd dɔn gi wi di pawa ɔf di intanɛt ɛn pipul dɛn de tɔn ɔp fɔ kɔl una sho fɔ ɛksprɛs dɛn kɔnsan dɛn. Ɛn a op una go gɛt di ɔpɔtyuniti, di lida dɛn we de na Salon, fɔ lɛ go ebul kam na una sho, lɛ pipul dɛn go de kɔl ɛn tɔk di sem we we wi de tɛl una. So lɛ dɛnsɛf go yɛri aw pipul dɛn fil abawt aw dɛn de rɔn di gɔvmɛnt. Thank you very much, sir. Thank you. Go on the line again and take another call. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello. Yes, please. Yu de layv on the platform. Yeah. Mi na Isatu, a de kɔl frɔm London. All right. Go ahead, Isatu. Du a de beg dɛn pipul dɛn we de kɔl se lɛ wa de na Salon, du wi de pre lɛ wa nɔ bi na Salon. Oke. The reason being is Salon na wi ɔl gɛt am. Oke. I nɔ bilɔng to Maada. Oke. If wa de, na wi pipul dɛn de sɔfa. Dɛn de sɔfa ɔlrɛdi. Lɛ Gɔd nɔ mek wa de. Du, a beg. Ivin di UK, udat go kam? Wetin dɛn de kam gɛt na? Natin nɔ de na di UK. Du lɛ Gɔd mek pis de. Maada Bio, i de de se i go mɔs go. Pipul dɛn dɔn invɛst. Salon dɔn divɛlɔp. Na wi pipul dɛn nɔ de go fis, dɛn de si, bɔt Salon dɔn divɛlɔp. Du lɛ wi pre Gɔd lɛ pis de. Lɛ Gɔd mek natin nɔ apin de. Naw pipul dɛn nɔmɔ go sɔfa bak. Dɛn go jɔs lod na plen, dɛn kam. Du una nɔ pre lɛ wɔ nɔ bi na Salon, pliz. Ɔl dis we wi de tɔk na pre wi de pre. Lɛ Gɔd tɔch Maada Bio in at. Mek dɛn trit pipul dɛn peacefully. Yu no, pliz, lɛ wi beg, bia. Bia, lɛ Gɔd mek natin nɔ apin. Du lɛ wi nɔ ɛkspɛkt pipul dɛn fɔ go se, na dis dɛn want, na dis dɛn want. I nɔ de wok so. Na prea nɔmɔ wi gɛt fɔ pre fɔ lɛ wi kɔntri bɛtɛ. Na wi Sierra Leoneans dɛn bak gɛt fɔ mek Salon bɛtɛ. Nɔto dɛn pɔlitishan dɛn ya. Dɛn nɔ gɛt natin fɔ du fɔ wi kɔntri. Wi na wi fɔ mek Salon bɛtɛ. If wi de yuz dɛn we de se na wɔ fɔ kam, Maada Bio dɛn nɔ gɛt natin fɔ luz. Na mi ɛn yu tu go luz. Yu nɔ go si fambul dɛn de kɔt in an, kɔt in fut. Dɛn wi api fɔ si dɛn so. So wi go kɛr dɛn go. Thank you very much. Pliz, lɛ wi pre, brɔda, lɛ wi pre, yɛ? Yɛs, so. May God bless. We'll go on the line again and take another call. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔn. Yeah, this is Jubrila from New Jersey. All right, go ahead. Yeah, thank you, Sengbe Pieh. If sɔmbɔdi de go na makit, i gɛt am na in bak ɔf in maynd se i wan kam kuk granat sup, bɔt di rɛsipi dɛn we i go bay na fɔ kasava lif. I de ɛnd ɔp kuk kasava lif. If dis man kam na dis kɔntri, at the back of in mind, we na in na di granat sup, Maada Bio de fil se bikɔs wi bin dɔn gɛt sivil wɔ, Salon pipul dɛn de fred, dat na di granat sup we di pɔsin gɛt na in bak ɔf in maynd. Bɔt i de du tin dɛn we bin go bring di sivil wɔ na Sierra Leone. If i nɔ stɔp, a nɔ tink se His Excellency Ahmed Kodo in yon bin fayn. So lɛ i jɔs bi kiaful. Lɛ i nɔ fil se bikɔs wi bin dɔn gɛt wɔ, Salon pipul dɛn de fred. If i du di tin dɛn we fɔ mek lɛ wɔ kam, i de kam. Na di Sierra Leone, natin nɔ de pwɛl am. Yu no? So wi kɔntinyu fɔ pre fɔ pis. Bɔt wan lɛ di Mende pipul dɛn no se dis Sherbro man, i de yuz dɛn as human shield. So di Mende man dɛn gɛt fɔ stand ɔp. Tɛm dɔn bigin rich. Wi nɔ de wet egen, nɔ bigin kɔl dis tin traybal wɔ. Wet, tɛm dɔn go. Dis man na regional and ethnic cleansing i de du so. Lɛ di Mende man dɛn stand ɔp se dis Sherbro man fɔ stɔp wetin i de du so. I de yuz Mende man as human shield. So dɛn gɛt fɔ bigin tɔk am, wi gɛt fɔ bigin tɔk dɛn tin dɛn de, na di tɛm dis fɔ stɔp am bifo i let, i tɔn to ɔda tin. All right, thank you very much. Yeah. We go on the line and take another call. A de tek fayv mɔ kɔl. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Reduce the volume of your set. Yɛs, sa. Mi, a nem Mohammed Kanu. A de kɔl na di United States Go ahead, Mohammed. of America. Yɛs, sa. Wetin de go ɔn na Salon is like, we pipul dɛn de se, lɛ dɛn nɔ fɛt, lɛ dɛn nɔ fɛt, lɛ dis, dat, lɛ dis, dat. Bɔt yu dɔn advays di prɛsidɛnt fɔ lɛ i stɔp fɔ kil wi pipul dɛn, especially the Northerners? Wi de fɛt. Mi, na mi nem Mohammed Kanu. A de na Amɛrika ya. Wi de fɛt. Bɔt yu de go tɔŋ fɔ fɛt? Wi de fɛt to wi las drɔp ɔf blɔd. Yu de go tɔŋ fɔ fɛt? Bifo ɛva wi lɛf. A? Yu de go tɔŋ fɔ fɛt? Mi? If a nɔ de go tɔŋ fɔ fɛt. Aw yu go se yu fɛt we yu nɔ de go de? A nɔ de go na tɔŋ fɔ fɛt, bɔt wi de fɛt. Aw yu go fɛt? Nɔ, dɛn nɔ se wi de fɛt. Yu ɔndastand, ɛ? Nɔ, nɔ, yu cannot. Nɔ. Dis gɔvmɛnt, lɛ a tɛl yu, wet, lɛ a tɛl yu. Nɔ, nɔ, wet. Ɔntil yu go tɔŋ, ɔntil yu gri se yu go fɔs fɔ go fɛt bifo wi gri. A de go. A de go. Nɔ, bɔt yu, a de go. Fɔs ples na ivin na polis. Yɛ, go ahead, yɛ. Luk lɛ da but, my man, luk lɛ da but. Dis gɔvmɛnt ya, ɔndastand, ɛ? Dɛn pipul ya, dɛn de kɔmpromayz wit Maada Bio, dis Mende trayb. Na wi brɔda dɛn o. Luk ba, lɛ da but. Na uman, na in go sɛl am so. Na Mende uman. Yu fil se wi gladi? All right, thank you. Thank you very much. God bless you. Thank you. All right, so go to another call. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Oke, wi mis da wan. 1 minute 30 seconds per call, please. We di tɛm rich, yu gɛt fɔ ɛkspɛkt 1 minute 30 seconds. All right, so we go on the line again. Four more calls. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yɛs, Pa. Good evening. Good evening. Yu de layv. Yu gɛt 1 minute 30 seconds. Good evening to everyone. Caller, reduce the volume of your set. No, wait, wait. Reduce the volume of your set bikɔs i de, aw dɛn kɔl am, i de distɔb. Go ahead. Yɛ, Prince Opada Bio, mi brɔda, a tɛl yu tɛnki fɔ a de lisin to yu, wi de wach yu, yu program frɔm di statin. Yu no, akchuali, wi gɛt sɔm bad pipul dɛn na dis kɔntri. Tin we di prɛsidɛnt nɔ ivin plan, Tin we di prɛsidɛnt nɔ ivin put in ples, tin we prɛsidɛnt nɔ de ivin de drim abawt. Mi brɔda, mi ɛn yu, wi dɔn si wa, 11 years wa. So what about these stupid pipul dɛn sidɔm na diaspora? Wi de go de, wi kin go de, wi kam bak bikɔs na ya wi bɔn, na ya wi de invɛst. We dɛn de pre fɔ wa, dɛn de akyuz prɛsidɛnt, which of course tin dɛn we i nɔ no abawt. Mi brɔda, jɔs lɛk da pɔsin we se i pripia, we are not prepared for that. If yu de pripia, lɛ wi go na USA, Salon to Salon, lɛ wi fɛt wisɛf de, lɛ wi fɛt di po pipul dɛn na di land na ya, lɛ wi go fɛt wisɛf de. If yu dɔn plan dan de. Dis kayn ɔf stupidness, yu de plan fɔ wa. Wi pripia, wetin ɛn wetin bi wan. Oke, so bɔt wetin wi want fɔ se, kɔla, wet. Wet, nɔ, wet, wet. Nɔ, wet. Nɔ yuz S word, plis. Jɔs kɔntinyu wit yu kɔnvaseshɔn. Nɔ yuz stupid word, plis. Yɛ, wi ya, na sɔmbɔdi. Nɔ, plis aksɛpt da wan de fɔs, plis. Aksɛpt da wan de fɔs. Oke, sɔri. Thank you. Sorry for that, right? Go ahead, yu gɛt 10 more seconds. Sɔmbɔdi na in tɛl wi bɔt una yɛstade. Wi de wach layv rayt naw na Juba, na di payn ɔda ost. Wi de wach di program, dɛn de wach am na VP Lodge. Yeah, I know. So wi de lisin to each and every Sierra Leonean. All right, thank you very much, my brother. Yu dɔn exceed yu tɛm. All right, bro. Yeah. All right, wi go na di platfɔm egen ɛn tek ɔda kɔl. Tri mɔ kɔl dɛn. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello, caller. Ridyus di volyum ɔf yu sɛt. Yu tɛm de ɔlrɛdi de na di kawnta naw. Hello. Yɛs, yu de layv. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, I'm calling from London. My name is Capricia. Go ahead. Capricia? Ridyus di volyum ɔf yu sɛt ɛn go ahead, plis. Yeah, the volume is off. A jɔs de kɔl fɔ the rest of the people watching the vid, yu wok, yu de du endless job. I saw you on Monday with your daughter. It's so heartbreaking. While Sierra Leoneans, wi nɔ de sɔpɔt each other. Una de lɛf una tɛm, una gɛt una yon chores fɔ du. Wi nɔ de sɔpɔt. If na Nigerians, trust me, you people could have got more than 1,000. Up till now, wi nɔ rich 100,000. A de aks mi 13 years old pikin fɔ subscribe as well and like. Why others are not doing this? It's so heartbreaking with all una efforts we una de du. Sierra Leoneans, why are we so wicked to each other? Why are we not helping each other? Dis na wi yon brɔda, mek wi sɔpɔt dɛn, man. Thank you. Thank you so much, my dear brother. Thank you. God bless you. When I see you with your daughter on Monday, mi at brek, honestly. Thank you. Thank you. God bless you. All right. Two more calls. Two more calls. Only normal, sorry, only WhatsApp call. No normal call, please. Two more calls. All right, two more calls. All right, we'll go on the line. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, a de kɔl frɔm Dubai. All right, go ahead. Yeah, i bɛtɛ tide we yu dɔn moderate di program. So, lɛk wan tɛm a bin kɔl during the election time, a se una gɛt a role fɔ moderate. Tide we yu dɔn kɔnfam se pipul de atak, ɛnibɔdi de kɔl naw, dɛn nɔ dinay di coup. Ɔl dɛn de Salman se na plan. Na Maada de fɔm di coup. So sɔmtɛm i vɛri impɔtant we una gɛt dɛn platfɔm ya, lɛ una de advays ɛn una kam awt wit di trut. Ivin na sɔmtin we yu no di listeners ɔ yu supporters dɛn nɔ go api abawt. Bikɔs ɔl dɛn dez na agyumɛnt, na lay, na stage manage, na dis, na dis. Bɔt tide naw, di tin dɔn klia. Bikɔs yu dɔn put am na di platfɔm se na sɔmtin mek di tin pwɛl. Naw nɔbɔdi nɔ de dinay egen. So dis dɔn tɛl yu se di mentality, una gɛt a sway, una gɛt vɔys, pipul de lisin to una. Ɛn most pipul dɛn biliv una. If yu tɔk sɔmtin, dɛn fil se na 100% tru. Ivin i nɔ bi tru sɛf, bɔt dɛn gɛt bilif. So na una role fɔ de du di rayt tin. Bikɔs Salon, if i bɔn, trɔst mi, i de bɔn fɔ ɛvribɔdi. Lɛk we a de kɔl fɔ wa so. If yu de waka, yu nɔ no if na yu papa dɛn gɛt fɔ kil, na yu mama dɛn gɛt fɔ kil, na yu sista dɛn gɛt fɔ kil, na yu ɔnkul dɛn gɛt fɔ kil. Yu de jɔs tink se Maada de kɔmɔt na pawa. Di man na soja man. Pɔsibul se i nɔ go kɔmɔt na pawa. Bɔt i go kɔz bɔku damej. All right. We bi se, so sɔntɛm 5 ia go dɔn, dɛn nɔ go put am na pawa, dɛn plɛnti man dɔn day. Thank you very much, my brother. Yeah. Yeah. All right, I'll take the last call fɔ complete the five. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, MLP, dis na Sulaiman. Sulaiman, go ahead. Yu gɛt 1 minute, 30 seconds. Yɛ, a nɔ bin ivin de we yu de analyze di issues dɛn. A jɔs lisin to fyu kɔla dɛn. Yu no, di ishu bɔt Maada Bio, Maada Bio na dɛvul, na animal in human skin. You know, there can never be development na Sierra Leone without justice. Dɛn gɛt fɔ du jɔstis to di pipul dɛn we dɛn dɔn kil. Dɛn gɛt fɔ du jɔstis to di pipul dɛn we de na prizin, we dɛn arɛst innocently. Witawt dat, Sierra Leone nɔ go divɛlɔp. Ɛn aw wi go du dis jɔstis? Na fɔ gɛt rid ɔf dis dimɔn we na Maada Bio by any means necessary. Yu no, mi, a nɔ de tɔk bɔt wa. I nɔ min se na til wa de na Sierra Leone. Ɛlo? Yɛ, yu de layv. Pipul dɛn de gɛt yu. I nɔ min se na ɔntil wi gɛt wa na Sierra Leone, na wi go ebul fɔ gɛt rid ɔf Maada Bio. Dis na to ɔl Sierra Leonean dɛn all over the world. Ɛniwia we yu de, Maada Bio fɔ bi awa tagɛt. Anywhere, by any means necessary. Na Amɛrika ya so, na Yurop, ɛniwia, na Afrika, ɛniwia we yu go, Maada Bio fɔ sakrifays fɔ gɛt rid ɔf am na Sierra Leone, ɔ ɛls dat kɔntri nɔ go divɛlɔp. Ɔlrayt. Blɔd de na Maada Bio in an. No justice fɔ di pipul we dɛn dɔn kil. Thank you. So because of that, there can never be any development. Thank you, my brother. God bless you. Bye-bye. Ɔlrayt, wi de tek wan las wan as a bonus call. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yes. My name is Alhaji. A de kɔl frɔm Washington. Thank you so much again, mi brɔda dɛn, wetin una de du. Bɔt dis tin is very concerning. Da kɔla we kɔl, we se i kɔl frɔm di United States, a lɛk aw una andul di kɔl, Mr. Kanu. These are the frustration. Pipul dɛn de de na dɛn kɔntri de, de wok ad, du what we call a self-improvement, bil say usay rod nɔ de. So if tins lɛk dis de go, yu si, yu aks di man, i se i de fɛt, usay i de go. Di man, di frustration, he cannot even tell you. And these are the frustration we dɔn de extend to sɔm pipul. Mebi i dɔn du smɔl investment ɔ i dɔn impruv in layf smɔl. Ɔ se a de tray fɔ bak ɔp ɛn go bak na in kɔntri, bɔt ɛvri de, frɔm wan chaotic thing to another lies, to another lie, to election, to killing people, to demonstration, to inflation of 62%. These are critical issues and people are tired. So please, mi brɔda dɛn, una de du a very good job. Lɛ Gɔd blɛs una. Ɛn a glad aw una de andul dɛn kɔl dɛn in a professional way. Pipul de angri, ɛn dɛn gɛt rayt fɔ angri. Di man se i de go fɛt. Dɛn se, aw yu de go fɛt? I de de Salon. I se nɔ. I se, bɔt a de go fɛt. I se, we? I se, oke, wɛl, pas in fes. So these are all frustrations. Ɔlrayt. So duya, mi brɔda. Thank you. Patient to wi, we de kɔl, ɛn lɛ Gɔd blɛs una. Lɛ Gɔd mek, yu no, una gɛt di sɔpɔt we una nid. Wi de sɔpɔt, ɛn wi de kɔntinyu fɔ sɔpɔt because you guys are out there for the truth. We appreciate that. Thank you. God bless you. Ɔlrayt, sɔri, a nɔ de tek ɛni mɔ kɔl egen. Dat na bin di las kɔl, as a se. Wi gɛt fɔ stik to di rules. Yu no, a want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki fɔ una dɔn tek una tɛm fɔ kɔl ɛn fɔ ad una vɔys insay di program dis nɛt. Tumara na Satide. Yay! Satide na di de. Nɔ go rɛst. Yay! A gladi. A taya, ba. Tumara a de slip, ɛ? Yɛ, a nɔ de yɔn pan una na mɔnin. Oke, bɔt wi definitely kam in the evening by the grace of God, except if something else, dɛn wi go gɛt fɔ kam in the afternoon or any other time. So please, if yu nɔ sɔbskrayb yet, please consider fɔ sɔbskrayb. Wi gɛt, yu no, da uman de tɔk jɔs naw bɔt subscription, bɔt ɔl di Nigerians, di Ghanaians, ɛn ɔda pipul dɛn. Yu no, mɔst pipul de se, una nɔ go ɛva rich 100,000 if na dis alaki pɔlitiks biznɛs una de pan nɔmɔ. Dɛn wi aks pipul se, oke, lɛ wi luk at dis tin. Insay wi kɔntri, a ol kɔntri, frɔm we wi bigin du blogging, vlogging, dis, dat, yu no, aw wi kɔl am nɔmɔ. Wan de, nɔbɔdi nɔ gɛt plet fɔ se dis na in YouTube dɔn aprishiet wi pan. Di wan dɛn we de dil wit ɛntatenmɛnt o, di wan dɛn we de dil wit dis o, dat o, nɔbɔdi, nɔbɔdi, lɛ wan pɔsin kam bak, lɛ i stand ɔp. Nɔbɔdi we de dil wit issues dɛn ɔf Sierra Leone, nɔbɔdi. So fɔ naw, na wi nɔmɔ dɔn de klos. So if yu se na bikɔs ɔf di pɔlitiks, wi nɔ go sɔpɔt una, na alaki pɔlitiks una de pan, oke, no prɔblɛm, nɔ sɔpɔt wi. Di ɔda wan dɛn we fil se wi de du wɛl, dɛn want fɔ sɔpɔt wi, dɛn kin stil sɔpɔt wi. Thank you very much and welcome to the latest family members. Well, oh, thank you very much. That's so lovely. Oh, so sweet. Mwah. Thank you. Yu no, i mek a mɛmba mi fɔma anti Fatima Bio, yu no, di tɛm we wi jɔs bigin, una nɔ ivin gɛt 100 subscribers, dɛn dɛn want fɔ put mɔt pan mi. Naw, a nɔ shɔ dɛn want fɔ tɔk bɔt da wan de bikɔs fɔ naw, a nɔ se ɔda tɛm, bɔt fɔ naw, not to boast, not to anything, but for now, I think we are closer. We are very closer, yeah. So, ɛn wi jɔs fil se wit una sɔpɔt, if una subscribe, if una share ɛn aks ɔda pipul fɔ subscribe, wi gɛt organic subscription without paid. Lɛk aw wi nɔ ɛva pe fɔ wan subscriber, wi go actually gɛt am. Bikɔs a fɛn ɔt se sɔm pipul dɛn de we de dil wit Salon issue, dɛn dɔn gɛt wan, dɛn dɔn ivin pas 100,000, bɔt wan de dɛn nɔ gɛt plɛnti. Yu aks yusɛf a kwɛstyɔn, way? Bikɔs YouTube nɔ de compensate udat de pe fɔ sɔntin. Na lɛk we yu de bribe wi fɔ lɛ yu gɛt sɔntin, yu no. Dɛn want yu fɔ wok fɔ am. Yu gɛt fɔ strɔgul fɔ gɛt wetin yu want. So na in mek dɛn gɛt wetin dɛn kɔl organic ɛn dɛn gɛt wetin dɛn kɔl paid for. If yu pe, kwik kwik, insay wan de, yu gɛt 100,000. Bɔt organic, yu gɛt fɔ go tru di ladder fɔ rich usay yu want fɔ rich. Yu gɛt fɔ gɛt di watch time. Bikɔs we yu gɛt paid for subscription, yu de gɛt 100,000. Ɛn dɛn if yu wach, fɔ ɛgzampul, sɔntɛm if yu wach na fayv pipul dɛn de wach yu, ɛn dɛn if yu wach fɔ ivin gɛt 100,000 views ɔ 100,000 watch hour ɔ 10,000 watch hour, yu nɔ de ebul fɔ gɛt am. So dɛn nɔ min ɛnitin. So dɛn de actually incentivize udat de actually, yu no, go ɛn du di natural tin. Na lɛk we yu se, a put fertilizer pan mi potato lif, dɛn dat de se mek na natural we i gro. Uswan we pas, yu si? Dat de de gro fast. Dat de de gro fayn ɛn i de swit, i gɛt ɔl di ingredients. So na di sem tin YouTube de du. So please support wi, yeah. Nɛva maynd wetin wi de du, jɔs sɔpɔt wi. Yɛ, Satide fufu swit. Yu mek sɛf a mɛmba, a jɔs fil fɔ it sawasawa. We yu tɔk bɔt Satide fufu, Satide sawasawa swit. A jɔs fil fɔ it sawasawa. But still, thank you very much to una ɔl we dɔn de subscribe, we dɔn de share. Please, i nɔ aram at ɔl fɔ lɛ yu kɔmɔt na Facebook ɛn kam subscribe na YouTube, bikɔs sɔntɛm de yusɛf i kin bi bɛnifit to yu, bikɔs most of the time wi kin gɛt issues dɛn we wi de dil wit na only on YouTube. Wi nɔ de ebul fɔ gɛt am na Facebook. So if yu subscribe to wi YouTube channel, yu go definitely be part of this particular fun and discussion and news we wi de ɔlwez gi to una. So Lavaun, yu no, a jɔs lisin to wan mi brɔda we tɛl mi jɔs naw, yu no, dis nɔto nyuz, nɔto strenj tin. A bin jɔs de tɔk to Lavaun, a tɔk to Maada Bio, bɔt dis pɔsin jɔs dɔn kam tɛl mi se rayt rayt naw, VP ɔfis sɛf, dɛn de wach in dis ɛn dat. Wi no, nɔto strenj tin, yu no. Pipul de wach. If yu wach, lɛ a tɛl una sɔntin. Most pipul we de wach rayt naw, na pipul dɛn, especially na YouTube, na pipul dɛn we nɔ want lɛ dɛn no se dɛn de wach wi. Na dɛn de wach na YouTube. So, ɛn a lot of pipul dɛn de wach, dɛn de actually kam ɛvride fɔ di information, bɔt dɛn nɔ de sɔpɔt wi. Bɔt dɛn de kam fɔ di information. Look at it. Rayt rayt naw, as a de tɔk, ivin we a de ɛnd di program rayt naw, a gɛt 1,524 pipul dɛn we de wach, with 687 likes on YouTube. So please, if yu no se yu de kam ɛvride fɔ di information, if yu like, most pipul nɔ de no se yu like. So just like and share the program for me. Thank you very much. Lɛ wi si ɔmɔs de naw na mi ɔda os na Facebook. Wi gɛt 330 rayt naw with 315 likes. Please, a no se Facebook kin normally like to the best of their ability. So please, di actions wi want am, like and share the program. Mi nem na Sembe Pierre, yeah, the freedom fighter. Sista admin, aw i de go, de go? Wi tɛl yu se a lot of tin dɛn de wi want fɔ tɔk bɔt tide. So a basically jɔs kam ɛksplen, ɛksplen. Na mɔ of na mi tɔk tɔk, ɔl di tɔk tɔk. A sho una ɔl wetin de apin, oke? So mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter, and thanks to the producer for this program. Until we meet again, God bless wi kɔntri Sierra Leone, we wi de kɔl wi yad. Nɔ fɔgɛt fɔ subscribe if yu nɔ dɔn du so yet. Wi lɔv una ɔl so much. Whether you like the program, you subscribe, whether you share, whether you what, as long as yu wach di program, wi jɔs lɔv una so much. Whether yu sɔpɔt wi ɔ nɔt, wi lɔv una. Whether yu kɔs wi, yu tɛl wi tɛnki, wi jɔs lɔv una so much. God bless we all. Wi ɔl na wan Salon. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ share di program. Invite ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000 K. Finally, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks wan we wi de si nɛks wan, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So please kɔntinyu fɔ share di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invite am na dis famili os we go mek wi gɛt dis award na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go subscribe to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a subscribe to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin wi yad YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, "You will receive all notification." Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛn. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. Ɛn dat vɛri mɔch impɔtant bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. Ɛn pliz, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i sɔbskrayb to dis wi chanɛl. Dis na Wi Yad on YouTube and on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 bay Ɔktoba dis ia. Wi lɔv una ɔl ɛn tɛnki fɔ we yu dɔn sɔbskrayb. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program.